เด็กๆมาแล้วก็เปิดกล้องด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะสุดารัตน์สุดารัตน์เตรียมตัวไหมยังครูบอกให้เตรียมตัวมานิดนึงไงมาคุยกับอาจารย์รอนสักหน่อยหนึ่งอ้าวนัดดนัยอยู่โรงพยาบาลเป็นไรลูกนัดดนัย One student is in the hospital now. He just sent us the message. He joined the class, but he cannot. This one, Natanai. He joined the class, but he cannot turn on his camera because he's in the hospital. Maybe he have some accident. Because he have accident from the family. Some about his mom. นัตนัยถ้าหนูแบบว่าอยู่ในยุ่งยากมากไม่เป็นไรนะลูกนะยุ่งยากหรือเปล่าจอยได้หรือเปล่า I give him okay I ask him if he is not available not so free to join our class is okay we understand his situation but he said he can join the class he listen and he can answer by typing สวัสดีค่ะสุวิชดาสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะเจษดาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีค่ะนภาพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคอีก2 คนเนาะขาดใครดูรายชื่อสิ so we waiting for another 2 studentsเดี๋ยวครูขอเช็คชื่อนิดนึงนะคะให้คุณอ้อยด้วยนะคะso I would like to check a little bit about the student name today นภาพรยังไม่มาเนาะลูกเนาะนภาพรมาแล้วขอโทษ yes นภาพร is coming สุดารัตน์ already come right สุดารัตน์เจษดา yes เจษดาเจษดาครู I never see your face full of your face may I see your face a little bit I see only until your nose I cannot remember you when if I go to the university okay you have no time to shave your mustache ไม่มีเวลาโกนหนวดเลยเหรอเจษดาครูไม่ได้ยินคุณเลยอ่ะเจษดา I couldn't hear you at all I think you speak some ว่าไงนะผมลืมเปิดไมค์ครับ you forgot to turn on your microphone yeah okay so you have a good time when you study beside the beach นัดใดมาเนาะอยู่โรงพยาบาลโอเคสุวิชดามายังมาแล้วเนาะสุวิชดาแล้วก็ใครนี่สุภัสรามาแล้วค่ะอาจารย์สุภัสราโอเคค่ะสุภัส
สุภัสรามาแล้วคนต่อไปมะยุรียังไม่มารสสุคนกับมะยุรีรสสุคนกับมะยุรีอ๋อโอเคนะใช่ไหมประชุมที่หลังเนี่ยรสสุคนกับมะยุรีอยู่ชีวเคมีคุณอ้อยตามหน่อยเนาะรสสุคนกับมะยุรีได้ค่ะอาจารย์จ้ะโอเคSo now we are here almost all of us นะ so คุณอ้อยคุณปันธรี will call to student to ask them what happened Today Professor Ron will give you back all of your work and also the comment นะคะอันนึงขอชมนะคะเด็กๆมีความรับผิดชอบดีมากเลยนะคะส่งงานตรงเวลาเนาะone thing I give them all the compliment that they send us the work is on time not late okayพร้อมยัง Are you ready So we will start like this, Professor Ron. First, when I shoot the work from which student they will introduce themselves a little bit. So just a little bit, just 1 minute, and then we can continue the comment for them. ดูนะใครจะโดนก่อนคนแรกเอาไล่ตามเรียงที่ครูเรียงไว้เลยดีกว่าอันนี้โอเคคนแรกนะ the first one is เจษดา where are you เจษดา are you ready เจษดาไปไหน you ready ทำไมเน็ตไม่ดีเหรอเนี่ยเจษดาเดี๋ยวหายเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวหายหน้าหายไม่หายผมใช้เน็ตมอครับมันหลุดบ่อยอะครับโอเค Jesda have some a little bit problem about the internet ไหนแนะนำตัวนิดนึง introduce yourself please short นะ don't introduce so long I give you only 1 minute my name is Jesda Maniwong can you call me Joy Okay I can call you Joy right Okay you from Chemi so now Professor Ron will give you the comment about your work นะคะ Professor Ron please start I cannot see Professor Ron are you still there yeah Professor Ron are you there I couldn't hear you I couldn't hear you Professor Ron I think you turn off the microphone you can see the icon of yeah I can hear it. Yes now I can see I can hear you now okay so we can start now with Jesda Okay, let me say that in general, all of your assignments are quite good, and I'll try and give you some feedback to improve them. So, Jessica, your title contains the compound that you studied and what aspect you studied, so the synthesis of that compound. However, it could be made more informative if you give a little bit more information about what the compound is and why it is important to synthesize it.
So in the yellow highlighted panel, I've suggested something like synthesis of the biologically active marine natural product. I'm not quite sure how to pronounce that, but and then you could, if possible, give an indication of what kind of synthesis you used. So I don't know if that reaction has a name or if it is it made from a diketone, or you could say 5-step reaction. That last point is not essential, but it would just make it a little bit more informative, because the first thing people will see when they're searching for something is your title. And so your title should tell them what the work is about. Okay? Now the panel, the title panel, should contain the authors, their affiliations, and who is the corresponding author as well. โอเคเจษดาเป็นไงบ้างฟังเข้าใจไหมพอเข้าใจบ้างครับพอเข้าใจบ้าง เนาะก็คือชื่อก็มีทั้ง compound ที่จะทำการศึกษาแล้วก็ศึกษาด้านไหนของมันเพียงแต่ว่าอาจารย์เขาเพิ่มรายละเอียดให้เพิ่มเติมใช่ไหมมีส่วนของตัวนี้ตัวสีเหลืองเนี่ยว่าsynthesis ด้านไหนนะแล้วก็ไอ้ตัวสุดท้ายว่ามันทำด้วย reaction อะไรอันนี้อาจารย์บอกว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นมากเพียงแต่ถ้ามันใส่ได้ก็ดีเพราะว่าเวลาที่เราเสิร์ชเวลาคนที่เขาคือเราทำเปเปอร์เราก็อยากให้คนเขามาไซต์เตชันเราใช่ไหมมาใช้งานของเราถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่ชื่อของเราเนี่ยมันมีตัวที่สำคัญอยู่เนี่ยเวลาเสิร์ชเหมือนเวลาหนูหาเปเปอร์หนูก็เสิร์ชจากชื่อถูกป่ะหนูก็หาจากชื่อเพราะฉะนั้นถ้าชื่อหนูเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นลักษณะเด่นของงานหนูเนี่ยมันก็จะทำคนให้คนหาเจอได้ง่ายโอเคไหมคะครับโอเค so continue please Okay, so I suggested 5 sections that you should address. Now these 5 sections are just there to try and prompt you to think of ideas that you want to put into the introduction. Eventually we're going to delete those headings. They're not going to be part of it, but they just help us get started. So the first one is the background to the research, and your points are quite valid there. So you've said that the compound is a marine natural product, it's an alkaloid, and it's isolated from, I'm not sure what that is. Is it a bacteria or something? So your background, those points are valid. The second section, why is the research important? So you've said that the compound has antibiotic properties, etc., certain biological activity. You should perhaps add that what is needed is a convenient method for the synthesis. Maybe a synthetic method is not available, or maybe the existing methods are not suitable. อันนี้เข้าใจไหมจ๊ะเจษดาตัวนี้แม็กเจษดาอยู่ไหมลูกอยู่ครับเจษดาเข้าใจเปล่าครับเข้าใจเนาะแน่ใจนะมันไม่เห็นหน้าเจษดาเลยไม่รู้ว่าเข้าใจจริงหรือเปล่านะต่อไป so please continue sorry yes continue please yeah okay so the third section is what is already known about this area. Well, you've said that we know the structure, which I guess helps us if we're trying to synthesize the compound.
But and perhaps you should say that since we know the structure, then it's going to be easy to design a synthesis method. Okay. Scroll down. Okay, number 4. The scientific question being addressed, that is the aim of your project. So, to develop a new synthetic method to synthesize the compound. I guess that's, yeah, I guess that's it. I'm not quite sure why there's 2 points there. They seem to be similar. Okay. All right. So the 5th section is what approach did you use to answer the research question? So you've put in there that you're going to use a certain reaction sequence. So that's fine. And the final section is the major results. So you've been able to synthesize the compound using a 5-step reaction process. So that's fine. And then the figures that you're going to include. So there's the 5-step synthesis method outlined, and you've got percentage yields for each step, and they're all quite good, except perhaps the one that's 50%. That's a little bit down, but okay, that's fine. Now, if you use those numbers, the percentage yields, just go back up, yes. If you use those percentage yields for each step, just in the back of my head, I calculate that the overall yield of the final product compared to the starting material would work out to be about 20%. So you should comment on that. That's important. The overall yield is about 20%. And that, I guess, because it's a 5-step process, and each process is not 100%. โอเคเจษดาอันนี้เข้าใจป่ะจ๊ะเจษดาช่วงหลังๆได้ยินไม่ค่อยชัดนะคะอาจารย์คืออาจารย์เขาพูดถึงตัวเนี้ยตัวกราฟตัวไดอะแกรมเนี่ยการใส่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็ทำให้เห็นรายละเอียดดีแต่ว่ามันก็คืออาจารย์เขามีข้อสงสัยว่าทำไมตัวเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มันถึงได้เป็น 72% เพราะฉะนั้นเมื่ออาจารย์เขาอ่านแล้วเขามีข้อสงสัยเขาก็เลยว่าเวลาที่เขียนเนี่ยอาจจะต้องมีการอธิบายตอนที่เราสรุปผลจากกราฟตัวเนี้ยอธิบายที่มาที่ไปคนที่อ่านก็จะได้เข้าใจเพราะอย่างตอนนี้เราทำมาเป็นแค่ dot point ใช่ไหมให้เห็นว่าหัวข้อเรามีอะไรบ้างแต่เวลาเป็นพอเราไปพยายามทำเป็นเล่มเต็มเนี้ยตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญว่าสิ่งอะไรบ้างที่เราควรจะอธิบายในไดอะแกรมนี้โอเคไหมครับจ้ะ And the figure 2 is an NMR spectrum. I guess that's confirming the product. I guess you should have put that in the results, that the product was confirmed by NMR. โอเคผลจากไปภาพนี้ก็เหมือนกันผลที่มันได้ก็ไปใส่ไว้ใน result ได้ว่าจากผลในกราฟเนี่ยมันคอนเฟิร์มว่างานของเราว่าเป็นยังไงเนาะทีนี้เดี๋ยวคือคนอื่นๆด้วยนะคะคือไอตัวที่มันไม่มีแถบสีแดงก็คืออาจารย์เขาเห็นด้วยกับการที่เราทำมาว่าครบถ้วนดีแล้วไม่ได้มีข้อสงสัยในการอ่าน
นะคะแต่เดี๋ยวคนต่อไปเนี่ยมันอาจจะมีสีแดงก็คือเป็นเรื่องของข้อสงสัยว่ามันเป็นอะไรเพราะบางทีอ่านแล้วไม่เข้าใจมันอาจจะไม่ใช่เนื้องานด้านที่อาจารย์ทำนะคะก็จะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูต้องเป็นคนอธิบายเนาะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษก็ได้อธิบายเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะแล้วก็อันนึงก็คือเนื่องจากครูเป็นสถิติเนาะอาจารย์เขาเป็นเคมีเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถเข้าไปลงลึกในเรื่องของหนูได้นะคะเพราะฉะนั้นในบางเรื่องนี่ที่อาจารย์ก็ให้คอมเมนต์ไปมันอาจจะไม่ตรงกับเรื่องหนูเลยหนูก็สามารถอธิบายได้นะลูกให้ครูเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะหรือไม่ก็เอาไปเฉพาะตัวที่เป็นเนื้อหาวิธีการในการเขียนเปเปอร์ตัวที่เป็นโปรเซสของหนูอะบางครั้งอาจจะต้องไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาเพิ่มนะคะอย่างเช่นตรงเนี้ยตอนแรกของเจษฎาเนี่ยอาจารย์เขามีวิธีคิดของเขาทางเคมีมาเขาก็บอกตัวเลขมันผิดหรือเปล่าเราก็นั่งดูกันเราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีโปรเซสอะไรมากกว่านี้อย่างเงี้ยเพราะอาจารย์ก็ดูแล้วมันมีข้อสงสัยไงว่าผิดหรือเปล่าครูก็เลยบอกเจษฎาว่าหญิงตรงเนี้ยเวลาที่เขียนเปเปอร์ต้องอธิบายเนาะโอเคไหมจ๊ะเจษฎามีอะไรถามเพิ่มเติมไหมลูกไม่มีครับเข้าใจหมดผมน่าจะเข้าใจครับรอบนี้ก็โอเคใช่ไหมคะทุกเรื่องโอเคนะโอเคเจษฎา have no questions Okay. he understood what you tell him So that's a good start. I've suggested a few improvements for you to consider. You should then go through what you've got, think about whether you've forgotten to mention something that's important, and then have a look at the order and check that it's a logical sequence of points. So the next step is to refine what you've done and improve it. And then after that, you start actually writing the paper. อาจารย์บอกว่านี้เขียนเริ่มต้นได้ดีนะคะหลังจากนี้ก็อย่าเอาไปขยายแล้วก็ดูว่าลำดับของการเขียนมันเป็นเหตุเป็นผลกันถูกต้องดีไหมนะคะแต่ว่านี้เริ่มต้นได้ดีเขียนมาได้มองให้เห็นจุดของไอเดียแต่ละอันได้ดีนะคะคนต่อไปเนาะ next one มายุรีมาหรือยังมายุรีมายังคะมาแล้วค่ะมายุรีแป๊บนึงนะตะกี้ครูเช็คชื่อให้มายุรียังเนี่ยยังเนาะมายุรีขึ้นมายุรีโอเครถสุคนละมายังรถสุคนเข้ามาแล้วค่ะแต่ว่าไปเข้าห้องน้ำโอเคอย่าค่อยนานมายุรีนะคะมายุรีไหนแนะนำตัวคุยกับอาจารย์ก่อนให้เวลา30 วินาทีแนะนำตัวมายุรี so introduce yourself for 30 seconds Yes. I let Mayuri introduce herself. Okay. มายุรีเริ่มจ้ะGood afternoon, Mr. Ron. My name is Mayuri Purnasri. I'm studying in biochemistry. Okay. Your advisor is? Is กรอขวัญศิสุ Okay. So thank you. Now we can start Professor Ron for Mayuri work. Okay, the title looks good. It contains the compound that you've studied and the aspect and the method. For your title panel, you've got to list all the authors and their affiliations and indicate the corresponding author. ชื่อเรื่องดีนะคะ Next. Okay, so the background to your research. So you've indicated the plant
which comes from Thailand, that it's commonly used as a food, spice, and a medicine. Good. Previous studies have shown anti-inflammatory behaviour. Okay, that makes it important, and indicated the aim is to evaluate the anti-inflammatory effect of the ethanol extract from the plant. Good. มายุรีต้นอะไรอ่ะ ต้นเรี่ยวหอมค่ะอาจารย์ ต้นอะไรนะ เรี่ยวหอมค่ะมันจะเป็นพืชตระกูลข่าค่ะมันจะคล้ายๆกับข่าแบบขิงอะไรประมาณนี้ค่ะ I'm interested, so I asked her about Thai name of this plant. Oh. Okay. Continue. Okay, so why is it important? Okay, so you've indicated a group of diseases, and then you should add that it's important to try and find cures for these prevalent diseases. อาจารย์บอกนี้เขียนดีแล้วพอใส่ประโยคสีแดงตัวเนี้ยเพิ่มเข้าไปมันก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะคะว่าตัวนี้มันมีความสำคัญยังไงนะคะ Now remember, just you're going too fast. Yes. So that this section is on the importance of the research, and that's just like a general topic, and I put these headings in just to try and prompt you to think of important dot points. So the dot points that follow are not really addressing why the research is important. They're more like what is known about the area. However, that's fine. I'm not worried about that because the heading has prompted you to list some important points which need to be put into the introduction. Maybe the order needs to be adjusted, but that's fine. So you've listed several things about the disorders and how the immune response occurs, about inflammatory mediators. Okay, down a little bit. Okay, keep going. All these points are valid. I won't go through them. So they're more or less what's known about these diseases. And the next 2 points relate to the research question, which logically follows those points above. So the inhibition of these inflammatory mediators may be an alternative approach to prevent the diseases. Okay, fine. And provide scientific evidence supporting the use of that plant. Okay, yeah, that's fine. That's fine. It's just, well, it's a logical order what you've done there, so that's fine. Don't take that as criticism. มายุรีเข้าใจไหมลูกมีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนไหมเข้าใจไหมที่อาจารย์พูดตรงนี้ อันนี้เข้าใจค่ะ เข้าใจว่าอะไรไหนเล่าให้ครูฟังดิตรงนี้ ตรงนั้นก็คือเราอันนี้คือพารากราฟที่
ใช่ อันนี้คือเรื่องว่าทำไมงานนี้มันถึงสำคัญ แล้วตรงเนี่ยตรง1 2 3 4 5ตรงนี้ เข้าใจที่อาจารย์อธิบายไหมกี้นี้ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าพลัง ก็ งาน คือ แรก พละกะอันนี้เข้าใจถูกไหมลูกอันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเนาะโอเคคืออาจารย์เขาบอกว่าหลังจากอันเนี้ยโอเคเป็นตัวที่บอกถึงว่าทำไมงานนี้มันถึงสำคัญ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนบอกว่าอะไรที่เคยเกิดที่แล้วเป็นแบ็กกราวด์ของเรื่องนี้แต่อาจารย์เขาบอกแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าทั้งหมดจริงๆทุกหัวข้อที่เราเขียนเนี่ยก็คือเพื่อจะไปเขียน introduction มันก็ต้องมีเรื่องของแบ็กกราวด์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของว่ารีเสิร์ชเนี่ยมันสำคัญแต่อย่างน้อยมันก็ดีทำให้เราเห็นว่าไอ้ตัวแบ็กกราวด์ที่สำคัญมีอะไรบ้างนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มันเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้วไม่ได้ว่าทำไมงานนี้ถึงสำคัญนะแต่ว่ามันก็ต้องมีในการเขียน introduction เหมือนกันส่วน2ตัวนี้ก็เหมือนกัน2ตัวนี้มันจะไปโยงไปถึงเรื่องของคำถามของงานวิจัยมากกว่าโอเค Continue, please. Okay, so what is already known? Let's see. So the ethanol extract, it's already known that the ethanol extract inhibits inflammatory response. Oh, in mouse. Okay, right. Okay, all right. Okay, right. So, and that's the point that's not known. All right, that's good. Yeah. So the question that you're going to address is, does the ethanol extract of the plant have an anti-inflammatory activity on those cells? Good, that's clear. So your approach, what's the point that we added in Thai? This one is she should put yes. about the compound about the plant something compound. Yeah, the first. I'm sorry about my knowledge about chemistry biology. I didn't know nothing about this. No, okay. So the first thing that you're going to have to do is extract the compound from the plant, and so that's your first step. You're going to have to develop a method for extracting it, and then you go on to test it. So all the other points are quite valid. That's what you're going to do in terms of testing the effectiveness of the plant in its anti-inflammatory activity. Good. อันนี้ก็คืออันแรกมายุรีเข้าใจเนาะเพราะครูไม่รู้เรื่องอะไรสารสกัดอะไรสารประกอบจากพืชอะไรเนี่ยแต่อาจารย์เขาบอกว่าควรจะต้องใส่เพิ่มทำให้เข้าใจรายละเอียดข้างในมากขึ้น so มายุรี understood about this next Okay, so the results. Okay, so you've got some results here which seem valid. You're sort of describing the trends and the major findings, which are, and the data's found in the figures and the tables. So they all look fine to me. And these are the figures. I think, didn't you say that the range was 0 to 100, and you've got 200 in there, and that's the one that seems to make a significant change to the cell viability. So is that just, is that consistent, or did I pick up an inconsistent? I thought you said you'd only studied it from 0 to 100. เข้าใจคำถามอาจารย์เขาไหมคะอาจารย์เขาถามว่าตัวที่หนูศึกษาคงไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องอะไร Just go back อัน to นี้ป่ะ this one yeah. Well, see, there's 0 to 100. ฮะมัน It's looking at that histogram.
กราฟแรกเป็นการทดสอบไซโตท็อกซิซิตี้ค่ะความเป็นพิษของสารสกัดก่อนคือเราเอาสารสกัดมาทดสอบความเป็นพิษก่อนว่าช่วงของความเข้มข้นช่วงไหนที่มันไม่แสดงพิษอะค่ะเราเลือกไปทำเอ็กซ์เพร์เมนต์ต่อไปเราก็เลยเลือกทำถึงแค่100เพราะว่าตรงที่200มันมีน้อยถูกไหมใช่ค่ะมันไม่ค่อยเป็นพิษโอเค understand so อยากจะพูดเองไหม Do you want to explain in English by yourself or you want me to help ว่าไงมายูวี Do you want to หนูพูดก็ได้ค่ะหนูพูดก็ได้ She want to try to explain you Okay. This graph is solubility of cell PV2 that ก็คือมันสื่อถึงI can help a bit. So this graph, she said in the beginning of her step to do this kind of thing. The first step, she have to see first. That with percentage or with concentration, which concentration will have a lot of percent of cell variability. So by this graph is proof that it's only 0 to 100. 0 to 100 is active. This one is less. 200 is less. So that's why she choose to study only 0 to 100. Well, it's a bit confusing because you state that you only studied it from 0 to 100, but really you've studied it from 0 to 200. So there's just an inconsistency there, I think. ก็พี่ครูว่าก็นี่ก็แค่ตอนที่อธิบายเพิ่มเติมแค่นั้นแหละตอนกราฟแค่นั้นแหละโอเคเพียงแต่นี้เราทำมาเป็นดอทพอยต์มันก็เลยสั้นๆอาจารย์ก็เลยอ่านไม่เข้าใจนั่นเองโอเค Okay, and the next one. Okay, all right, fine. Yeah, so we've got data there from 0 to 100. What's the last? Oh, I see. That's yeah. Okay. Yeah, that's fine. So that looks like a good start to an outline. Just work on the logical order of making the different dot points. นะคะมายุรีมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมคะ Do you have any question more มายุรี about your work ไม่มีค่ะไม่มีโอเคนะwe move to another one this one is from ณภาพร Where is that? Oh yes, she's not there. Oh there. Okay. Okay, just adjust your screen. I can't see your face. ณภาพรเห็นหน้าอาจารย์ก็มาอาจารย์ก็บอกไม่เห็นหน้าณภาพรเห็นยังเอามาใกล้ๆอาจารย์เรียกเขาแล้วอาจารย์บอกว่าเขาไม่ให้ชื่อเรื่องมาเลยเราจะรู้ได้ไงเขาทำอะไร So you can start please. Okay, well, you haven't given the title or the authors, so you need to do that. And then you start off with your background, talking about tin, which is fine, but you haven't introduced the reader to the paper about why you're talking about tin. There's no indication of what the paper's about. And it seems to me that should be the first statement in your introduction. What will follow? And then you start giving details about the properties of tin. Okay? เข้าใจไหมจ๊ะณภาพร
พอเข้าใจอยู่บ้าง พอเข้าใจก็คือตอนแรกยังไม่ได้บอกว่าไอ้ตัวทำไมทินตัวนี้มันถึงเข้ามาอยู่ในเรื่องของเราก็คือเนื่องจากเราไม่มีชื่อเรื่องอะเนาะเราก็เลยยังไม่รู้ก็คือต้องพูดมาก่อนว่าทำไมทินมันถึงมาอยู่ในเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นค่อยพูดถึงคุณสมบัติของทินที่อย่างที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยโอเคนะ And then you get to the bottom there and you talk about polylactic acid, and there's no indication. This one is about what is project about? Yeah, no, I'm talking about the one above. Okay. No, the polylactic acid. You introduce a statement about polylactic acid, and there's no indication of why that is relevant to this project. It all stems from not stating from the beginning generally what the project is about. And I mean, I know you know what it's about, but the reader has to be told that it's about developing an analytical method for tin. นภาพรเข้าใจไหมลูก อาจารย์อธิบายอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ ก็คือตัวนี้อาจารย์เขาบอกว่าคือเราเนี่ยเรารู้แหละว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแปลว่าอะไรกฎตัวเนี้ยแต่คนอ่านเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกถ้าเราอยู่ในสายงานไม่เราคือในช่วงแรกอันแรกแต่จึงต้องอธิบายแบบว่าเบสิกก่อนของไอ้ตัวคำเนี้ยว่าสารตัวเนี้ยมันคืออะไรยังไงก่อนที่จะเข้ามาถึงเรื่องของเรามันควรจะมีการเพิ่มเติมนะโอเคOkay. Yeah. Please continue. So the next section is why is the research important? Well, your first sentence is just a statement of fact. It's about what's known. So that's not saying why the research is important. I mean, that's an important piece of information that should go into the paper, but it doesn't fit this section. So it's out of sequence. อันนี้เข้าใจไหมลูกนภาพรเข้าใจใช่ไหมเข้าใจว่า And similarly, the next two statements are just background material. They're not telling the reader why the project, why the project is important. And again, it all stems from the fact that you haven't stated what the project is from the start. โอเคเนาะก็คือว่าจริงๆในส่วนนี้หนูยังไม่ได้บอกเลยเนาะว่าทำไมงานวิจัยนี้มันถึงสำคัญเพราะสิ่งที่หนูบอกตรงนี้มันจะเป็นแค่แฟกต์อะเป็นแฟกต์ของเรื่องเนี้ยเนาะยังไม่ได้บอกว่างานของเราเนี่ยมันสำคัญยังไงเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า3ตัวนี้จะตัดทิ้งนะ3ตัวนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่สำคัญของเรื่องของหนูแต่มันเป็นแบ็คกราวด์มันยังไม่ได้สามารถตอบคำถามว่าทำไมงานเราจึงสำคัญได้เพราะเวลาเขียนในอินโทรดักชันเนี่ยเราต้องพยายามทำให้คนอื่นอ่านแล้วว่ารู้ว่างานเราสำคัญถูกไหม Yes please Professor They're all important points, but yeah I told her it's all important but it just doesn't show us that how research is important. Yeah, they're all important and they should be included in the introduction, but they probably should be in the section above. Yeah, I just said that. Yeah, no? Okay. So what is already known? Now we start getting a little bit of a clue about what you're trying to do. You're trying to develop an analytical method. So there are all those different types of analyses that are available. And the most popular is spectrophotometry. Okay, and they use different calorimetric reagents. Okay. And then you're suggesting, oops, you've gone too far. Sorry. 1.8. Okay, and then you're introducing
this saffron wood extract, and you have to state from the start, right, that what you're going to test is this extract as an alternative colorimetric reagent. And then these points become valid. That it generates colour with different metals, that the pH, the optimum pH is, you get different colours at different pHs here, okay? And then we come back to this polylactic acid, which is thrown in again without stating what it's going to be used for and why is it important. So, you know, it would be a mystery to the reader if you just made a statement like that. เนาะนภาพรก็คือตรงนี้เราพูดถึงเรื่องนี้ในงานของเราแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้อธิบายว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรยังไงรายละเอียดของมันเนาะนภาพรหนูมีชื่อเรื่องไหมลูก มีค่ะ รอหนูพิมพ์ชื่อเรื่องมาในคอมเมนต์สิเดี๋ยวครูจะ copy มาลงตรงนี้ ได้ค่ะ So this is all a matter of getting the right logical order so that readers can follow what you're talking about, and one point leads to the other. So if you state what the project is about, and then you have to say, you know, that what polylactic acid is going to be used for in the project, and then you can say something about, well, it's good because it's biologically degradable. Professor Ron, let me ask her topic a little bit. I just asked her the topic. Yes. Name. The title name. Right. There it is. Where did that come from? I have a magic. Okay. Okay, so just go back to that title. So, okay, so yeah, okay, so what it's not quite clear. What you have to say is something like this. Development of a spectrophotometric method for determination of tin using that abstract as the colorimetric reagent. Just not enough detail in there so people could fully understand what you're going to do. But you're on the right track. So that's fine for now. Later you can you can เพิ่ม improve. รายละเอียดเนาะนภาพรเนาะโอเค Okay, where were we? The approach? Okay. So that's like a statement of the, well, it's like a result and showing the significance of the result. It's not really your approach. It's just not stated in the right way for it to be talking about the approach that you've taken. So you'd have to reword that to say something like, well, firstly, extract the compound from
saffron wood. That's the first step in your approach. And then to test it as a chromophore reagent in the spectrophotometric analysis of tin. So, something like that. It's not just, the statements are not stated in the right way for it to be your approach. Okay, and finally, the last point there, finally we get to what this polylactic acid is for. So, yes, so that needs to be improved, that section. You're on the right track, I can see, but the points aren't just stated in the right way and in a logical order that says, I'm going to do this and then that and then that. นภาพรพอเข้าใจไหมลูกเนาะก็คือเนื้อหาพวกอะไรเงี้ยออกมาในทางที่โอเคถูกต้องกับงานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าลำดับขั้นการวางลักษณะของแต่ละประโยคในเซกชันมันยังไม่ถูกต้องอย่างตรงนี้อาจารย์บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นมันไม่ได้วิธีการที่จะตอบคำถามของเราอันเนี้ยเหมือนมันเป็นคำตอบออกมาอยู่แล้วเนาะOkay. Yeah, you just go back to that. Maybe I didn't. So your statement there, the first point, is really stating the importance of it, or maybe the result. It's saying that extract can be used. Okay, well, that's a good thing. It's a good result. But this is your approach. So my point in red is use the extracts of saffron wood as a replacement for the synthetic chemicals and test the use of wood extract in place of synthetic chemicals. That would be a good statement of your approach. Yeah. นภาพรเข้าใจไหมคะอันนี้ก็คือว่าตรงนี้ของนภาพรทำอะไรอะลูกเหมือนจะเอาสารสกัดจากธรรมชาตินะคะมาเป็นรีเอเจนต์ที่ใช้ในการหาปริมาณดีบุกอะค่ะจ้ะแทนการใช้วิธีการเดิมใช่ไหมแทนการใช้พวกสารเคมีตัวอื่นที่เป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่โอเคนั่นครูเข้าใจก็คืออย่างตรงเนี้ยหนูบอกว่าไอ้ตัวสารที่หนูสกัดมาจากไม้อะสามารถใช้แทนตัวที่เป็นตัวที่ใช้เคมีอย่างตัวเนี้ยหนูบอกใช่ไหมเนี่ยสารตัวนี้สามารถใช้แทนตัวที่ใช้เคมีใช่ป่ะแต่ตัวนี้มันเป็นวิธีการที่หนูจะหาคำตอบจากคำถามวิธีการตัวนี้มันเลยไม่ใช่วิธีการตัวนี้เหมือนมันเป็นผลสรุปแล้วหนูสรุปว่าสารของหนูนั้นสามารถใช้ในการหาเนี่ยได้แทนวิธีการที่ใช้เคมีในการหาแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆประโยคนี้สำคัญไหมแต่บอกประโยคนี้สำคัญมากถ้ามันเป็นผลลัพธ์ของหนูเนี่ยมันสำคัญมากเพียงแต่ไอ้ตรงช่องเนี้ยเราจะต้องใส่วิธีการที่เราจะหาคำตอบเพื่อจะได้ไปเขียนในเปเปอร์ได้ครบถ้วนเวลาเขียนใน introduction เนี่ยมันจะต้องบอกว่าเราจะใช้กระบวนการอะไรเนาะในการที่เราจะพิสูจน์ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถแทนที่ได้ใช่ป่ะแทนที่วิธีทางเคมีได้พอเข้าใจไหมคะOkay. Continue, please. Okay, so so actually, in your approach, I mean, surely the first thing you've got to do is develop a method for extracting the compound from saffron wood. That's the first point. The second point is to use the extract or test the extract as a replacement for the chromophore reagent in the spectroscopic analysis. And the third point is
to manufacture a paper-based device using the spectrophotometric method. เพราะฉะนั้นอาจารย์เขาก็เลยสรุปให้ได้ว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้ามาเขียนเป็นกระบวนการที่จะทำอันที่หนึ่งก็คือสกัดสารยังไงใช่ป่ะกระบวนการที่หนึ่งแทนที่จะเขียนว่าเป็นเอาสารสกัดจากตัวนี้มาทำตัวนี้แทนที่ของเคมีก็คือขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะมาใช้ได้คือเราต้องรู้ก่อนว่าสกัดสารมายังไงใช่ไหมนี่คือเป็นขั้นตอนอันที่สองก็คือใช้สารสกัดนั้นในการหาไอ้ตัวเนี้ยแทนที่ด้วยการใช้เคมีคอลแล้วสุดท้ายถึงจะเอาผลใช่ไหมด้วยใช้กระดาษใช่ไหมคะกระดาษในการเอาสารตัวนี้ไปทดสอบถูกไหมคะนี่ก็เป็น3ขั้นตอนขั้นที่1สกัดสารขั้นที่2เอาสารตัวนี้ไปใช้แล้วเปรียบเทียบกับตัวที่ใช้เคมีอันที่3ก็จะได้ออกมาเป็นกระดาษที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาติตัวนี้ถูกไหมจ๊ะพอเข้าใจยังโอเค Okay, so the major results. So that's fine. You've found the pH for maximum absorbance. So that's a good step. And you've yeah, right. So you've found the optimum pH. Yep, that's good. And then you've said that the colour develops almost immediately, right? So that's the next step. And the third point is that it stays stable for at least 1 hour. However, you've added this business about measuring the signal every 1 minute. And that's a methods thing. It doesn't go in the results. So you delete that. โอเคคือตรงนี้จ้ะตรงนี้หนูอาจารย์บอกว่าตอนที่เขียนในเปเปอร์ตัวเนี้ยเอาไปเขียนในส่วนของวิธีการ method เนาะตรงที่เป็น main result เราจะไม่เอาตรงนี้มาเขียนแล้วก็เอาผลมาเขียนเฉยๆตรงนี้ไปเขียนใน method นะคะมันเป็นกระบวนการทำOkay. And now you've got your figures. Right, so that's nice. All your plots. And there's the stability thing, showing that it develops within a few minutes and it stays stable for at least an hour. Good. พาพรมีอะไรข้องใจสงสัยไหมสอบถามได้ ไม่มีค่ะ เข้าใจหมด I asked นภาพร if she have some question and she said no I have no question I said you understand all I mean, I would question the scale of that graph. I mean, that graph is mostly blank space. This one? No, the last one. That graph is almost all blank space, and the trend is not very clear. So I would perhaps adjust the absorbance This one. scale. Yeah. You know, to go from maybe 0.4 good idea. to 0.7. Good idea. And then it'll expand the interesting region. All this blank space is unnecessary. Good idea. นภาพรนี่เข้าใจไหม ค่ะ เข้าใจว่า ที่โปรเฟสเซอร์ร้อนพูดเหรอคะไม่เข้าใจค่ะ ไม่เข้าใจ อาจารย์เขาบอกว่าตัวนี้เห็นไหมว่ามันมองไม่เห็นแนวโน้มไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่เป็นพื้นที่ว่างๆแล้วก็เป็นเส้นเดียวซึ่งจริงๆหนูมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ใช่ป่ะ 0.5 ตรงเนี้ยเปลี่ยนแปลงนิดเดียวตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นทำให้มองเห็นชัดอะแทนที่จะเอาสเกล0 ถึง 1ก็เปลี่ยนสเกลเป็น 0.4 จนถึง 0.7 ก็พอ
เนาะมันก็จะทำให้หนูเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดขึ้นที่อาจารย์ก็พูดก็คือตรงนี้ ค่ะ วิตรง Yeah. อุ้ยเอาแค่ตรงนี้ And then the region where it's increasing from 0 minutes to about 5, yeah that will be expanded and you'll be able to see that trend very clearly. Whereas now it's hard to see. ถ้าตรงนี้มันขยายอยู่ตรงนี้มันจะเห็นชัดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ตรง ABS เนี่ยเปลี่ยนเอาถึงประมาณ 0.4 ถึง 0.7 ก็พอนะคะกราฟมันจะน่าสนใจมากขึ้น ค่ะ โอเค good point so we can continue to the next one นัทนาย this is mathematics นัทนายยังอยู่กับเราใช่ไหมคะนัทนายโอเคI guess นัทนาย still with us right ถ้าอยู่พิมพ์มาหน่อยนะลูกนะ Can he hear us? I'm asking him if he hearing please type Type. Yeah, right. Okay. Yeah. I'm checking is he still with us or not Yes. let me see not that night oh I think he's not now he's not here now maybe we can script him first and we talk about other people work first and then we come back another time Yes. so this one อันนี้ this one is รสสุกรค่ะรสสุกร work รสสุคนโทษทีรสสุคนจ้ะรสสุคนโทษทีค่ะรสสุคน work รสสุคนหน้าตาเป็นไงเนาะรสสุคนรสสุคน introduce yourself a little bit รสสุคน where you from and how about your work เอาแนะนำตัวนิดนึงแล้วก็พูดแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าพูดตัวงานเนี่ยเกี่ยวกับอะไรเป็นภาษาไทยให้ครูเข้าใจนิดนึงค่ะงานชื่อรสุคนพูดเป็นภาษาอังกฤษสิให้อาจารย์ร้อนเข้าใจได้ My name is รสุคนภูลบุตรค่ะงานนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับนำแคนเซอร์เซลล์มะเร็งนะคะนำสารพิโอฟินิกแอซิดมาเทสกับแคนเซอร์ค่ะค่ะโอเคso please start Okay, so the title's clear to me. It's all the things that I look for. Compound studied, aspect, and a few details about the methodology. So that's excellent. You need to add the authors, affiliations, and corresponding author. Okay, and your background, importance, and what's already known. Okay, you've followed what I did so that's all good. I read all that and I followed it well. So okay, that's nice as an introduction. So talk about chemotherapy, side effects. Okay. And the need for new drugs to improve the prospects of patients. So that gives you, states what you're trying to do. And then this line of compounds, which are found in various plants. Okay, now, so, okay, it's already known that inhibits free radicals and hence is an anti-cancer possibility. Okay, scientific questions to investigate the effect
on the viability, proliferation and migration of selected to investigate the effect on the viability, proliferation and migration of selected acids on those cancers. Okay, I think the order is just a little bit, I think the sentence is just a little bit complicated. I think it would be better if you said to investigate the effect of selected quinic acids on the viability, proliferation and migration on breast and cervical cancer cells. Yeah, it just seems, it just doesn't quite read well. I understand what you mean. It's just improving the English a little bit. Yeah, but you said to investigate the effect of, right? To investigate the effect of those acids on the viability, etc., of breast cancer cells. Of breast cancer cell. It's just the order throws me up. Okay. All right, now to investigate the effect of selected. Oh, okay. I've written that. That's my. I think that second there, the one that you've highlighted, was probably my attempt at changing it, was it? Okay. So it should have been in red because it was my comment. Okay, so that's trivial, but just improves the English a little bit. Okay, now your approach. So you've said selected acids can inhibit the viability. Well, that sounds like it's already been done, not what you're going to do. So maybe it's just the English is not right. Let me ask the question. Is it known that those acids inhibit the viability of cancer cells? Is it already known? รถสุคนอาจารย์ถามว่าไอ้สรุปแล้วไอ้ตัวกฎไอ้ตัวเนี้ยมันรู้อยู่แล้วเปล่าว่าสามารถอะไรเกี่ยวกับมะเร็งได้เนี่ยรู้อยู่แล้วป่ะ มีบางอันที่รู้อยู่แล้วค่ะมีบางอันเช่นค่ะคือแต่เป็นแคนเซอร์ชนิดอื่นนะคะthey already known in another type of cancer. No. You've said those acids can inhibit breast and cervical cancer cells. So that's not referring to other cells, it's referring to the cells that you've studied. Yeah. I mean, if you're saying that it is known that those acids inhibit other cancer cells, that should have been stated in the background information or what is already known. And then your approach is, I'm going to test the inhibition in breast and cervical cancer cells. Something not right about the logic. รถสุคนเข้าใจไหมลูก ไม่ เข้าใจ ก็คืออันแรกก่อนเนาะอันนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็คืออาจารย์บอกว่าเขียนลำดับของภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีอ่านแล้วมันงงเขียนใหม่เป็นแบบนี้เนาะถึงดีกว่าแล้วก็อันนี้อาจารย์บอกว่ามันเป็นเรื่องของ
การไปสู่ถึงคำตอบไอ้พวกเนี้ยว่าเราจากคำถามของงานเราเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันเหมือนพูดว่ามันเป็นว่ามันทำได้อยู่แล้วว่าไอสารตัวเนี้ยมันสามารถยับยั้งมะเร็งเหรอยับยั้งใช่ไหมใช่ยับยั้งยับยั้งมะเร็งในหน้าอกอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันไม่ใช่วิธีการเนาะต้องใส่วิธีการแล้วก็ถ้าหนูบอกว่ามันเคยยับยั้งมะเร็งในมะเร็งอื่นมาก่อนแล้วก็ไปใส่ไว้ในแบ็กกราวด์ด้วยใช่ไหมคะใส่เพิ่มเติมในแบ็กกราวด์ว่าไอสารตัวเนี้ยมันยับยั้งมะเร็งในตัวอื่นแล้วงานของเราต่อไปคือเราจะทำการทดสอบวิธีการ approach ของเราก็คือเราจะทำการทดสอบโดยการเอาสารตัวนี้มาทดสอบกับมะเร็งหน้าอกของเราเต้านมของเราโอเค yes Okay, so your major results. So you found that the acids inhibited breast and cervical cancer cells and was non-toxic to non-cancer cells. Right, okay. And the figures and tables that should demonstrate that. Okay, that's that. Yep. So yeah, I can see that. It looks like the normal cells only inhibited by less than 20%. The cervical cells go down to about 50%. And the breast cancer cells go down to about 40%. So that's good. So that's a nice figure illustrating your results. Yep, very good. Okay. So รถสุคนมีอะไรถามไหมสงสัยเพิ่มเติมอะไรไหมไม่มีค่ะเข้าใจเนาะตัวนี้อะไรนะเอาอะไรไปนั่นนะเอาอะไรไปทดสอบนะมะเร็งตกลงมันยับยั้งมะเร็งเต้านมได้ใช่ไหมใช้อะไรใช่MDA มันคืออะไรมันคือพืชอะไรนะหมายถึงสารที่ใช้เทสใช่ไหมคะมันมาจากพืชของเลี้ยวหอมเหมือนกันค่ะหรอแล้วเวลาใช้งานใช้ไงใช้เป็นสารเอาต้องกินเข้าไปหรือว่าต้องเทคเข้าไปฉีดเข้าไปทำยังไงอันนี้เหมือนยาคีโมอะค่ะฉีดแทนคีโมโอเคน่าสนใจ interesting work นะคะต่อไป so let's do the next one Just one more point. One point. Yeah. One thing you've missed there, and you must state it in your results, is that acid does inhibit the normal cells a little bit. That's an important result. อันนี้รถสุคนอาจารย์เขาบอกอันนึงที่เราไม่ได้พูดถึงแล้วมันน่าจะสำคัญก็คืออย่างตัวสีเข้มนี่คือ normal cell ใช่ไหมเนี่ยสีเข้มเนี่ยก็จะเห็นว่าไอสารตัวเนี้ยมันส่งผลกระทบกับ normal cell ด้วยใช่ป่ะ normal cell ก็ลดลงมาเหมือนกันถูกไหมเพราะเขาบอกว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่ต้องพูดถึงในตอนสรุปผลด้วยเนาะโอเค but there is there is selectivity in that it inhibits the cancer cells much more. So that's the important thing. There is selective effect on the cancer cells. เนาะก็คือตัวนี้ตัวที่เราก็พูดก็คือหนูพูดเรื่องของมันลดจำนวนของเซลล์มะเร็งแต่ว่าก็ส่งผลกระทบต่อจำนวนของเซลล์ปกติแต่ตัวที่สำคัญคือมันลดจำนวนเซลล์มะเร็งได้มากกว่าเซลล์ปกตินั้นตัวนี้น่าจะชี้เข้าไปทำให้งานน่าสนใจตอนสรุปเนาะเคยได้สรุปแบบนี้ยังค่ะดี good so it's very good point she didn't have any conclusion about the point that you just gave her before very good thank you And I mean that's very important for the doctors
who are developing this as a treatment because they have to be careful about the inhibition of the normal cells. But they will be most interested in the fact that there is a good degree of selectivity in killing the cancer cells. ใช่ yes very good เนาะทุกคนอันนี้จุดนี้สำคัญมีความน่าสนใจมากเลยนะครูฟังแล้วครูเทียงว่ามันน่าสนใจตัวนี้เพราะที่เราไม่ได้มองเนาะเห็นมันลดของเซลล์ปกติมานิดเดียวแต่เราไม่ได้มองเนาะหนูโน้ตตรงนี้ไว้ดีนะเอาไปคอนซัลท์อาจารย์ที่ปรึกษาเนาะว่าอาจารย์เขาแนะนำตรงนี้ดีมากเลยอาจารย์ที่ปรึกษาใครเนี่ยอาจารย์ก่อนอาจารย์ผ่านแล้วไปบอกอาจารย์เนาะว่าจุดนี้อาจารย์เขาบอกมาดีมากๆนะโน้ตไว้เลย very good point thank you and we move to another one Okay, now I would like to take a short break. Nathan and I already came back from the hospital. Oh, okay. Yeah. So how about there? It's already dark, right? Yes. It gets dark. It's nearly the shortest day. It gets dark at 4:30. Very quick, 4:30. Yeah, we only have 9 hours of daylight. Yeah. And how is the how is the temperature now? How is the temperature now? Oh, it's temperatures What's it? probably about 10 degrees. Oh, it's cold. And tonight will go down to maybe 5 degrees. Too cold for me. So, Professor Ron, how about your vaccination? You already got 2 vaccination? One, I get the second one in about 3 or 4 weeks. Okay. So, I already got 2. Well, the one I've got is AstraZeneca, and they give it 3 months apart. Yes, that's right. Yeah. And so after the vaccination, do you have any plan to come to Thailand? What's that? After the vaccination, you plan to come to Thailand after that? Or you will wait? No, I still can't come because Australia still has closed borders. So nobody can travel without very special permission. And they're saying that won't be lifted until next year. Oi. Yeah. Joe also he will have the second maybe in next 2 weeks, I think. And after that he will contact the embassy that he can reduce the date in the quarantine or not. If he can reduce some, maybe he plan to come. Yeah, I see. Yeah.โอเคทุกคนกลับมายังคะนันตนายมาแล้ว our student came one นันตนาย other people คนอื่นมายังส่งเสียงหน่อยมาแล้วโอเค everybody already here we can continue with the Natanai's work. Okay. So this is a little bit out of my depth, but nonetheless, I should be able to follow the logic, even if I don't understand the details. So when I look at that title, Neo-Balancing Numbers, it's far too general. It doesn't tell me anything about the project. It's like, I don't know, the others will probably understand this example. It's like saying spectroscopic analysis. Now, if I looked up that, did a literature search, I'd find hundreds of articles. And I'd find general textbooks.
on the subject. So we want to refine it so it gives more information. So I could say spectroscopic analysis of tin. Okay, so at least that's telling me what I'm analysing, tin. But I could go another step further. I could say spectroscopic analysis of tin in seawater. And now that's starting to tell me what the project is about. So my contention is that your title is far too broad and doesn't say what you actually did, what you studied. So you need to give the thing that was studied, which you have. There's no information about what aspect of balancing numbers you studied, and what did you do in order to study it? So that's my point there. ออกก็ได้ไหมนัตนาย ก็คือความละเอียดครับแต่ว่าไม่ค่อยละเอียดครับอาจารย์ใช่เพราะจริงๆครูก็คุยกับอาจารย์มาก่อนคือก่อนที่ครูจะคุยกับเราทุกคนครูประชุมกับอาจารย์ตั้งแต่10 โมงเช้าของเมืองไทยเนาะถึงเที่ยงเนาะมีอาจารย์ณภาอีกคนนึงช่วยกันคุยเนาะว่ารายละเอียดของงานแต่ละอันที่อาจารย์เขาคอมเมนต์มาเนี่ยตัวไหนบ้างที่พยายามทำความเข้าใจพยายามจะแปลให้พวกเราฟังแล้วเข้าใจเพราะว่ามันก็ไม่ใช่สายครูทั้งหมดแม้แต่งานนัตนายนี้ก็ไม่ใช่สายครูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอันก็เลยต้องช่วยกันดูนะคะงานของนัตนายเหมือนกันตัวเนี้ยก็คืออย่างที่อาจารย์อธิบายให้ฟังว่าพอชื่อมันสั้นit's too short your name เวลาที่คนไปเสิร์ชเนี่ยไปเสิร์ชเจอมันก็จะเจอเป็น textbook เป็นอะไรอย่างอื่นๆบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ความสำคัญใส่รายละเอียดเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเวลาเราทำ paper เราอยากให้คนเอาไปใช้ถูกไหมอยากได้ citation ใช่ไหมให้งานของเราเป็นที่รู้จักถูกไหมคะเราไม่ได้เขียน paper เราอ่านคนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งเขียนใส่รายละเอียดของงานเข้าไปเพิ่มเติมเนี่ยว่าเราทำตัวนี้แล้วมันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างเนี่ยมันก็จะทำให้คนเข้ามาเสิร์ชค้นงานของเราได้มากยิ่งขึ้นเห็นแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะครูเข้าใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของคณิตศาสตร์ชอบเขียนชื่อสั้นๆแบบนี้ครูเข้าใจเนาะเพียงแต่ว่าการเขียนชื่อสั้นๆก็จะเกิดมันก็เป็นข้อดีและข้อเสียแต่ข้อเสียคือมันทำให้คนเสิร์ชหาแล้วก็ไปเจออย่างอื่นๆมากกว่าที่มาเจองานเราเนาะโอเค Okay. Thank you. Yes. So the background. So you need to give some, background information from the literature about what is known. So I think you need to define at this stage, right at the beginning, what neo-balancing numbers are. And you need to state why these numbers are useful, what they're used for, and then later on you go on and discuss what is known about them, what's not known about them, what's worth investigating about them, and so on. So your statement simply that we will find a new sequence is not really outlining what these things are and what they're useful for and why it's worth studying them. นัตนายเข้าใจไหมเอ่ยก็คือเข้าใจไหมลูกได้แค่นิดหน่อยครับอาจารย์ครับก็คืออย่างเดี๋ยวก่อนนะงานของนัตนายที่ตีพิมพ์ไปเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมใช่ครับมันอาจจะมีรายละเอียดมากกว่านี้แต่หนูดึงออกมาอาจจะไม่ได้ครบในรายละเอียดที่หนูดึงเพราะว่าอย่างตัวนี้เนาะมันเป็นแบ็กกราวด์แล้วก็คือทางคณิตศาสตร์มันคงจะมีคนในบางสายที่ทำเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ป่ะที่พูดนิดเดียวก็เข้าใจถูกป่ะใช่ครับ
เหมือนกับว่าคือตรงนี้ผมเข้าใจว่าผมบอกแค่ว่าผมจะหาอะไรครับ แต่ว่าผมยังไม่สามารถที่จะนิยามได้เพราะว่ายังไม่สามารถหาได้ครับผมก็เลยบอกว่าอันนี้เลยเป็นแบ็กกราวด์คือที่มาของมันครับแต่ที่หาไม่ได้ก็เลยไม่ define นะเนาะเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องมีการบอกตั้งแต่เริ่มต้นว่าไอ้ตัวนำไอ้เซตของ number ตัวเนี้ยตัวเซตของมันเนี่ย sequence ของมันเนี่ยมันคืออะไรมันเอาไปใช้ทำยังไงเอาไปใช้อะไรต่อจากนั้นอะไรเงี้ยเนาะว่ามันที่มาแล้วไอ้ตัวที่เรากำลังจะทำเป็น neo balancing number เนี่ยมันคืออะไรSo, for example, just go back one more point. Yeah. For example, why is it important to find a new sequence? Well, why would you bother? ผมอาจารย์ด้วยความที่แบบมันเป็น pure math นะครับอาจารย์ด้วยถามหาแบบความสำคัญหรือถามหาเรื่องของประโยชน์ของชิ้นงานค่อนข้างที่จะบอกยากครับถ้าบอกด้วยความง่ายๆก็คือbackground ก็คือผมสนใจ paper ตัวนี้ครับแล้วก็เกิด conjecture ขึ้นมาครับก็เลยลองศึกษามันครับผมดังนั้นถ้าถามถึง background ผมก็โอเคผมหาเกี่ยวกับ sequence ของตัวผมเองครับผมแล้วก็ทำไมมันถึงสำคัญผมก็โอเคก็ความสำคัญของมันผมมองว่ามันไม่ได้มีความสำคัญที่จะแบบว่าที่แบบ worldwide ครับหรือว่าคนอื่นๆที่จะใช้ได้แต่เหมือนกับจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คณิตศาสตร์ได้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งครับผมใช่แล้วด้วยความประโยชน์ของมันก็จะค่อนข้างที่จะเป็นแบบทาง pure math ด้วยครับที่แบบคือไฟล์นึงเป็นอะไรอย่างก็แบบแค่หาsequence ของมันได้ออกมาเป็น sequence หนึ่งครับผมแล้วหลังจากนั้นก็จะหา properties ของมันแล้วก็ไปหา relation กับมันกับฟิโบนัชชีอะไรเงี้ยหรือว่าของตัวเปเปอร์ตั้งต้นที่เป็น balancing number ครับอาจารย์ซึ่งถ้าเหมือนกับว่าถามประโยชน์จากมันผมค่อนข้างจะตอบยากถ้าจะให้ตอบเหมือนกับสายอื่นๆครับอาจารย์ครูเข้าใจแต่ว่าที่หนูพูดทั้งหมดเนี่ยเขียนได้เพราะว่าเขียนได้แล้วก็อันนึงไอ้ตัวคือครูอธิบายให้อาจารย์ก็ฟังแล้วว่าทางคณิตศาสตร์เนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละเราก็จะหา sequence number มาแล้วทีนี้ใครที่สนใจงานด้านเนี้ยแล้วมันมีจุดบางจุดที่ไปไม่ได้อะแล้วไอ้ตัว sequence ของเราดันไปแมทกับเขาพอดีที่จะไปอธิบายการเปลี่ยนแปลงของ equation เขาได้เขาก็จะดึงไปใช้ได้เลยเพราะเราได้ proof ไปแล้วว่าตัวเนี้ยใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครูก็อธิบายให้อาจารย์เขาฟังอ่ะแต่เนื่องจากคนที่ไม่ได้ในสาขาเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจอันตัวที่นัทนายพูดเนี่ยที่บอกว่าตะกี้เนี่ยที่ในการหาซีเควนซ์เพื่อที่จะนี่เวลาเขียนอธิบายให้คนอื่นฟังอาจจะต้องเอามาใส่นิดนึงเพียงแต่ถ้านัทนายตีพิมพ์ในงานของแมทเลยอ่ะอาจจะไม่จำเป็นใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเราไปตีพิมพ์ในเปเปอร์ในjournal อื่นๆเนี่ยอาจจะต้องใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยเนาะYeah. Okay. So he explained me, but it's very difficult to translate. Yeah. So I told him that because he said it's very specific in kind of mathematics and in that journal. But I told him that if he want to publish this one in the general journal in science or something, he need to explain people what he want to do and what is important, so he understood that he have to add in. Yeah. Okay. All right. Why is research important? Why is important? สำคัญยังไง Go up a bit. Yes. Okay. Right. So your statement is really a statement of your question, your research question. You want to find a new sequence and establish its properties. That's not why it is important. Why do you want to do this? Why are mathematicians going to get very excited when they see a new sequence? พอเข้าใจไหมนันทนายอาจจะต้องมีการอธิบายเพิ่มเติมอ่ะว่าเฮ้ยไอตัวซีเควนซ์ของเราเนี่ยมันมีความสำคัญจะไปทำอะไรต่อได้ยังไงคือสำนักคณิตศาสตร์สมัยก่อนใช่เขาก็ทำซีเควนซ์ขึ้นมาแล้วก็วางทิ้งไว้แหละแล้วนักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์หลังๆมาก็เอามาดูเฮ้ยใครสนใจทำต่อแล้วบางคนก็หยิบไปใช้ได้
ซึ่งบางตัวมันก็หยิบไปใช้ได้ในงานสำคัญจริงๆเช่นอาจจะสร้างยานอวกาศด้วยสมการของเรานี่แหละเอาไปฟิตได้พอดีสร้างอะไรได้พอดีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้หรือเปล่าที่มันสำคัญคือว่าไอ้ตัวพวก equation new sequence ของเราเนี่ยมันอาจจะไปทำให้เป็นสมการที่สำคัญที่ใช้ในงานอื่นๆได้อย่างเงี้ยที่อาจจะต้องเขียนเพิ่มเติมเข้าไปใช่ไหมทีนี้หนูมาลองอธิบายนิดนึงเป็นภาษาอังกฤษสักนิดนึงให้แกเข้าใจหน่อยสิว่าทำไมมันถึงสำคัญได้ไหม I think because we can use this sequence to find another important things in the future, but in the present we cannot find another important for it without new sequence relation between new balancing number and the famous sequence Fibonacci numbers. Yes, look, I understand the importance of pure research, but I still think there always needs to be some reason for doing something. And, I mean, I don't think it's good enough just to hide behind and say, oh, we're doing it just because it's there. I mean, even the most esoteric of scientific research, like Einstein's general relativity, or more recently string theory, it's done for a purpose. Now, there may be spin-offs that there may be important things that come out of that research that we didn't anticipate. For example, Wi-Fi was developed for something totally different, and yet it's become, so one of the most widely used practical things, and that wasn't what they were searching for when they developed the theory of Wi-Fi, but they did it for some purpose. It was fairly esoteric. It was something about astrophysics, but I think we always have some reason for doing things. I mean, there must be something that is potentially interesting about getting a new sequence for these numbers. Sincerely, the most important thing for me with this research, this sequence is beautiful for me. Yes, this is the important thing for me for mathematics. Yes. Okay. All right, what is already known? All right, well, we know that. Yeah. That's the definition. Where have you gone? No, you've gone too far. We started off with the definition, right? Yeah. So that's fine. That's already known. Yeah. Yep. And then you go on and list a whole lot of things. Okay. And my comment is, you should make some statement about what all these functions are and why they are important and what is known about them. เพราะนี้หนูบอกมาเป็นแค่หัวเฉยไงหนูไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันคืออะไรที่รู้แล้วเนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้างแต่กูคิดว่าในเปเปอร์หนูเขียนหรือเปล่าลูกมันเป็นเรื่องที่แบบพื้นแบบพื้นมากๆเลยครับอาจารย์เขาก็เลยไม่เขียนกันเขาก็คือเอ่ยชื่อเฉย
ใช่ครับผมก็เลยให้เป็นหัวข้อถ้าเปรียบเทียบกับทางเคมีข้อผมคิดว่าเหมือนอธิบายว่าแบบอะไรคือตารางธาตุประมาณอย่างนั้นเลยครับอาจารย์คือแบบอะไรคือการแพร่อะไรอย่างคือมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะ basically มากๆครับอาจารย์ผมก็เลยแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะเขียนอธิบานั้นเหมือนเพราะอย่างถ้าอย่างนั้นก็แบบเราต้องเอาจากdictionary ครับที่เขาเขียนนิยามมาใส่แทนอย่างนั้นครับเดี๋ยวก่อนนะขอดูหัวข้อก่อนครับก็คือแบบอะไรที่รู้อยู่แล้วใช่ครับก็อาจจะบอกว่าอีพวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรกระบวนการการทำงานของทางนี้หรอหรืออะไรเป็นตัวเลขที่ใช้ในด้านนี้ทั้งหมดใช่ไหมหรืออะไรคือตัวนี้มันมาเป็นหัวข้อเฉยไงถ้านัตนายมีก่อนที่จะมาหัวข้อเนี้ยตรงนี้ก็คือบอกว่าตัวนี้เป็น equation ถูกไหมเป็น balancing number ใช่ป่ะใช่ครับตัวนี้บอกมาเสร็จแล้วก็จะบอกต่อไปว่าแล้วก็เราก็จะใช้เซตของ number ต่อไปเนี่ยที่จะใช้ในการหาค่า new balancing number อย่างนี้ป่ะพวกนี้ป่ะใช่อย่างนั้นป่ะอาจจะต้องมีการเกริ่นตรงนั้นไงก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเราจะใช้อุปกรณ์ตรงนี้ทั้งหมดนะในการที่เราจะคำนวณหาค่าเราทำการทดลองเคมีหนึ่งแบบเนี้ยเราจะใช้อุปกรณ์ตรงนี้ทั้งหมดซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็อาจจะเป็นแก้วน้ำอะไรเงี้ยที่เราไม่ต้องอธิบายก็ชื่อมาก็ได้แล้วก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่นัดนายต้องมีเพิ่มเติมตรงนี้ก่อนที่จะมาถึงใช้อะไรอย่างนั้นใช่ไหมโอเคไหมโอเค Okay, so the scientific question. All right, to find a new sequence. Okay, that seems reasonable. To find the properties, yes. To find the relationships between such and such, yep, okay. I understand that. Well, I don't understand it, but I know I know in principle what you're trying to do. Yep, so they're all fine. So your approach, okay, try to find, okay, right. Test the results, yes, okay. Yep, that all looks logical to me. Okay, the major results, well, that's not a major, oh, hang on, we talked about this anyway. So it just wasn't clear what you meant. So if I understand it, the first one is the original, and the second one is your new sequence. Yes, okay, fine. Okay, yep. คือตอนแรกอาจารย์เขาไม่เข้าใจตรงนี้ครูก็เลยเอาตัวนี้มาแปะให้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ของใหม่นี่มันเดิมบอกอาจารย์ไม่ใช่อันเดิมมันเปลี่ยน Okay, yeah, and then you've got the properties. Well, yeah, okay. Then you're going to state. No, go back. Yeah, then you're going to state the properties, which comes out of a table, the relations, and so on. Yeah, okay. So there's essentially the findings, I guess, in tabulated, and then you make statements about what it means in the results. Yep, okay, that's fine. I accept that. นะงั้นนัตนายครูก็คือถ้าครูแนะนำตรงนี้ก็เหมือนที่อาจารย์เขาบอกก็คือครูจริงๆครูคุยกันเยอะเลยเรื่องชื่อเนี่ยเพราะชื่อมีเราจริงๆครูเห็นคณิตศาสตร์ชอบจริงๆชื่อสั้นๆแต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์อย่างที่อาจารย์เขาว่าจริงๆว่าเฮ้ยยิ่งใส่รายละเอียดเยอะเนี่ยมันทำให้คนหางานเราเจอได้ง่ายเนาะ So explain Natanai that I saw a lot of mathematics like to do like this very short name, but just like you said, it's very good if you put some more information. Other people can find your work and can citation your work, can use your work. It's more useful. I explain to him like this. Okay. I mean, to me, what you need to say is something like. New sequences for neo-balancing numbers, or something like that. Yeah. Okay. นัตนายมีอะไรถามไหมลูก Do you have any question นัตนาย You already have the full paper that you can send to Professor Ron to read.
well, first of all, we'll get a headache about yes. all of your equation. It might keep me awake at night. Okay, so better not. Okay, thank you. So we can go to the next one. Okay. Okay. สุดารัตน์เนาะสุดารัตน์สุดารัตน์ are you there?สุดารัตน์ is here. Sudarat, can you introduce yourself a little bit and explain your work in Thai a little bit for me? Introduce yourself in English, please. Hello everyone, my name is Sudarat Pitakrat. I am studying analytical chemistry. Good. Nice to meet you. แล้วงานหนูมีอะไรบ้างจ๊ะอธิบายให้ครูฟังเล็กน้อยที่ครูยังไม่รู้เรื่อง งานอาจารย์คะของหนูอะค่ะ เป็นการพัฒนาขั้วไฟฟ้าค่ะ ด้วยอนุภาคนาโนแมกนีไทต์ซึ่งบนอนุภาคนาโนแมกนีไทต์ที่หนูเอามาดัดแปลงเนี่ยหนูจะโค้ดไคโตซานค่ะ แล้วจากนั้นพอได้ขั้วไฟฟ้ามาหนูก็จะเอาไปวัดกรดซาลิซิลิกอะค่ะโดยใช้เทคนิคทางอิเล็กโทรเคมชื่อว่าsquare wave voltammetry ค่ะโอเคแล้วประโยชน์ของมันคือเอาไปใช้ในการวัดเหรอใช่ค่ะจริงๆแล้วค่ะอาจารย์มันถ้าต่อยอดใช่ไหมคะมันจะสามารถทำเป็นเขาเรียกว่าเป็น portable ค่ะแต่ว่ามันจะต้องมีอีกหลายขั้นตอนนะคะอาจารย์อันนี้คือเริ่มต้นพัฒนาแรกๆก่อนใช่ค่ะ I just asked her a little bit because all of this area I didn't know anything so now we can start. Okay, so the type is good. You've stated the material studied in order to analyze salicylic acid using a certain technique. Very good. So you need to add the authors, affiliations, corresponding author. Okay, ชื่อดีนะจ๊ะครบถ้วน Okay, the background. Okay, salicylic acid found in nature, antibacterial properties, preservative. But you need to say a brief statement of what you're trying to do. And then why is the research important? So well, yeah, okay. It's not quite specific enough. Okay. So high concentrations have bad effects, I guess. Yeah, okay. And therefore, it's important to analyze the levels in various materials that we might come in contact with. Yeah, so you need one more statement there. นี่อาจารย์เขาเพิ่มให้ประโยคนี้ก็คือถึงได้บอกว่าประโยคนี้บอกว่าถึงงานวิธีการที่เรากำลังจะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยมันจึงสำคัญเป็นตัวที่มีความจำเป็นต้องทำอาจารย์ก็เพิ่มให้ Okay. What is already known, many methods are available, but these methods have disadvantages. Okay, yep. The scientific question, I just added to develop an electrochemical method. นี่อาจารย์เพิ่มให้นะ And why do you want to do that? To increase sensitivity, specificity, and so on. Okay, good. To use the new method to analyze real samples. Yep, that's your aims.
the approach, well, the first two are just background information, which should have been above. That's not your approach. Your approach is that you're going to use magnetite nanoparticles in the working electrode to improve it. Yep. And you're going to use chitosan is that quite correct? It's not that there is protons that produce the positive charge, it's the fact that the NH2 group can accept an extra proton and produce a positive charge. The positive charge is not due to the protons that are already in NH2. The positive charge is due to it can accept a third proton and become NH3+. สุดารัตน์อันนี้สุดารัตน์เข้าใจไหมอาจารย์ก็พูดถึง positive charge รู้เรื่องป่ะเข้าใจป่ะอันนี้ครูไม่รู้เรื่องนะเหมือนกระบวนการตรงเนี้ยตรง positive อะไรเนี่ยค่ะสุดารัตน์เคยรู้จักใช่ไหมใช่รู้อันนี้หนูทราบค่ะอันนี้เข้าใจที่อาจารย์อธิบายเพิ่มใช่ไหมว่าเขาหมายถึงว่าอะไรหนูได้เหมือนได้ยินแค่ประมาณว่ามันเป็นบวกแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งฟังไม่ทันตอนช่วงหลัง Professor Ron, can you explain another time because she doesn't clear about that. The way that reads to me is that because there are protons on the NH2 group, it generates a positive charge and hence attracts. Well, again, the salicylic acid is neutral. It's the deprotonated salicylic acid that's negative. So your statement isn't correct. The point is the chitosan has NH2 groups which can accept a proton to become the positive NH3+ group. And the positive NH3+ group could then attract the salicate ion, not salicylic acid, which has no charge. It's the deprotonated salicylic acid. You got it, สุดารัตน์เนาะ Yeah. โอเคงั้นตรงนี้คือมันรู้ใช่ไหมว่าผิดอะไรตรงไหนไปอ่านลองนะได้ค่ะเนาะเพราะตัวครูไม่รู้เรื่องอะไรนี่แต่อาจารย์ก็เห็นว่ามันผิดอยู่นะดีละก็ได้มีคนงั้นครูแถบเอาไว้ให้ดูเนาะแถบไว้นี้เนาะโอเคโอเค Okay. Major findings. Actually, there is no figure of the modified electrode, so that first dot point is not correct. You haven't shown a figure. How about this one? This figure? No, that's not a figure of the electrode. The modified electrode was shown in figure 1. Well, it's not. What you've shown is the results of the voltammograms. ใช่ไหมหนู อันนี้เหมือนว่าอาจารย์เขาถามว่าอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่หนูบอกว่า modify electrode เนี่ยโชว์อยู่ใน figure 1 ตัวนี้แต่ตัวนี้เหมือนมันไม่ใช่คือมันเป็นสัญญาณอันนี้ค่ะอาจารย์ภาพที่หนูเอามาคือมันเป็นสัญญาณที่หนูตรวจวัดจาก
ขั้วที่หนูพัฒนาขึ้นนะคะไม่ได้เป็นตัวขั้วเลย The statement should read as follows. The voltagrams obtained using the modified electrode are shown in figure 1. ต้องเป็นโวลต์โมเก็บ เนาะ ค่ะ โอเคดีจังอุ้ยได้แก้เยอะเลยนะดีโอเค And then the next point should be a second point is that the go back. The second point is the next sentence. This one. It was observed that a potential of 0.97 was the peak. So that's the second point in the results section. Right. Let's see, the signals. Gotten is not an English word. The signals from the proposed electrode, well, that doesn't make sense. The signals from the proposed electrode showed the highest responses. No, that's not a complete sentence. Okay, it is a new point. I mean, it is the trend in figure 1. So make it a new point. Yes. ตัวนี้มันมาจากตัว Get rid of that horrible word cotton. มันเป็นเส้นค่ะอาจารย์ที่มันอยู่ในวงเล็บอะค่ะมันจะต้องเป็นเส้นเหมือนเป็นสีอะค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้มันควรอยู่ตรงไหนไม่เป็นไรวางไว้ที่ก่อนนะค่ะ Okay. Get rid of that word gotten. That's not a word at all. Okay. You hear what I say? Get rid of the word gotten. It is not a word. That which this one. Yeah. Delete it. Yes. It is no. Delete. Delete all. Yes, right. But the signal from is not the obtained from or contain. Well, hang on. The signals obtained. Yes. Okay. Obtained. AINED, yeah. That's not, the spelling's not right, is it? But, all right. Obtain. T-A-I? Yeah, I think so, yep. No. No. O-P-T-A-I. O-P. That's right. Sorry. Signals obtained, it's not the proposed electrode. It is the new electrode that you've made. You're not proposing it, you've done it. ใช่ไหม Isn't it? It's not the product is new, right? No, it's not proposed. You've already made it. Right. The signals obtained from the new electrode gave higher responses than what? You've got to compare it with something. อันนี้เมื่อมันสูงสุดมันต้องเปรียบเทียบกับบางอย่าง The sentence is not complete. Yeah. Okay. Right. The optimal condition, okay, as was shown in that table. Okay, that's fine. The modified electrode can be applied for determination in real samples. Yep. Thinks table 2. Yep, good. And now we have that, which is relevant. We have the optimized values, and we have the results. What you haven't said is nowhere in your methods section, not methods, but in your proposed approach section, have you said that you're going to
compare the results from the new method with some other standard method. You've skipped over that. It should be somewhere. And you should be stating that the standard method was a UV visible spectrophotometric method with an appropriate reference to it. นะสุดารัตน์เนาะขาดอันนึงที่ต้องไปเทียบกับตัวอะไรสักตัวหนึ่ง standard อะไรสักอย่างหรือที่เคยรู้มาแล้วแต่ว่าต้องอ้างอิงและให้ถูกต้องด้วยเนาะโอเค Okay, good. Okay. And I guess it just goes. So if I look at these results, the comparison is pretty good. So you should have stated that in your statement of results. So just go back up to the results. Yep. Yes, you haven't said anything about the comparison between the results from the new method and a standard method. Yep, you missed that point. Yep. So something like this. The results compare well. Yep. Okay, sure. She got the idea. Yeah. เนาะเข้าใจเนาะshe got the idea. Okay, look, that's good. That's good. Just okay. A little bit of improvement in the way things are written. Okay, so we can go to all of these document and all of this work that Professor Ron did for you. I will put in the drive that I share for all of you. Okay. I told the student that all of the work that you already did for them, I will put in the drive that I share with them. นะครูจะใส่ไว้ให้จริงๆครูใส่ไว้แล้วรอบนึงที่ตัวที่ก่อนที่จะมานั่งเรียนเนี่ยได้แต่เกี่ยวครัวตัวใหม่ไปใส่ให้นะคะ Thank you. Okay. Good. Okay, we can move to next one. Next one is from สุภัสรา สุภัสราโอเคค่ะสวัสดีค่ะสุภัสรา introduce yourself a little bit and แล้วก็บอกครูเกี่ยวกับงานของหนูเป็นภาษาไทยนิดนึงintroduce yourself in English please. Hello, my name is Supasara Kitty Pitiyakul. I'm studying in food science and technology. Good. Okay, the title looks quite good. ไม่เป็นไรค่ะ All the three things that I look for. You need to add the why have I got that title? You've got the title. Yes, cross that out. You need to add the authors. Okay. Yeah. Now, background to the research. Before we go to the other section, can I ask her that she can explain me in Thai a little bit about this one? Let me understand a little bit. หนูได้อธิบายภาษาไทยนิดนึงเพราะว่าครูไม่รู้เลยเนี่ยต้นอะไรเนี่ยซาชาอิชิเนี่ยมันเป็นถั่วดาวอินคาค่ะอาจารย์คือหนูจะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเป็นซุปจากถั่วดาวอินคาค่ะเป็นผลพลอยได้จากถั่วดาวอินคาที่เราเอาไปสกัดน้ำมันนะคะอาจารย์เอาไปสกัดน้ำมันคือตัวถั่วดาวอินคาค่ะปกติเขาต้องไปสกัดน้ำมันนะคะอาจารย์เพราะว่ามันมีน้ำมันเยอะค่ะซึ่งพอสกัดน้ำมันไปแล้วค่ะมันก็จะเหลือตัวกากเกลือใช่ค่ะมันก็จะเอามาพัฒนาต่อเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะโอเคแล้วเราก็กำลังจะดูว่ามันเป็นยังไงเหรอพอพัฒนาแล้วว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงมันมีประโยชน์ยังไงนี้ใช่ไหมใช่ค่ะจะคือปกติอะค่ะตัวกับถั่วดาวอินคาค่ะเขาก็เอามาทำเป็น
เหมือนทำเป็นบดเป็นผงนะคะแล้วก็กินกับน้ำเครื่องดื่มหรือว่าผสมกับอาหารค่ะอาจารย์แต่พอว่ามันมีแบบรสขมแล้วก็กลิ่นที่ไม่ดีอะค่ะอาจารย์โอเคหนูก็เลยเอามาทำต่อหนูก็จะมาพัฒนามันให้มันรสชาติดีขึ้นไม่ขมกินง่ายอย่างนี้ใช่ค่ะใช่โอเค I got it now I understand because he told me that in the beginning this one they used to use this ingredient to produce some oil to take out the oil from this plant and then they left the thing after you took out but the taste of this is not so nice, bitter. So they have to develop to have a good taste. Okay, I understand now. Yep. So the background, something about the plants there. And you you remove the oil, you get the pressed cake, which is high in protein. And it's used as a food, but it doesn't taste good. Oh, okay. So it has some effect on certain diseases as well, so that's good. And you want to develop a new product. Right. Okay. Just a little bit more detail, maybe. About what the research is about, maybe. You make these points later on. So I think you need to put them about there. Okay, why is the research important? Okay, so you're going to value add the residue. It's a protein food. Which can be used instead of meat. Okay, it's healthy. Yep. Oops, just go back a bit. There. Okay, all right, yep. So what is already known? It's used to make protein powders, but it doesn't taste good. Right. Oh yeah, now you had those two together. I've separated them because I want you to have one dot point per idea. Makes it easy to write in the future. Okay, scientific question is, again, I've separated 2 points in number 1. Okay, so you're going to try adding taro and sweet potato to reduce the smell and the bitterness. And then you're going to use different ratios to produce products. Find the optimum formulation. Yep. Okay. Your approach. All right, you're going to use this mixture design. So we'll go into that in a minute. And you're trying to find the optimum formulation by using both sensory evaluation and chemical analysis. Not sure I saw any chemical analysis, but let's go ahead. Okay, now major results. Okay,
So I need to discuss this mixture design thing in a minute. You've got a new type of plant-based protein which has got better taste and value added. I guess it's just the wording. They sound more like aims than results. So the result was the optimum formulation was obtained. A new type of plant protein was developed, which had improved flavour. Okay, it's just the wording. I think. I think your points are fine. Yeah. Okay. Now let's have a look at this mixture design graph, which I sort of understand graphs that have got 3 axes. The axes are not quite clear to me. You know, what is this one? Is that olive oil? Or is it the sriracha residue? And is this one the sweet potato percentage or the olive oil percentage? And the same for that one. It's not clear what the axes are. Okay. สุภัสราคืออาจารย์กับครูเนี่ยคืออ่านแล้วบางทีดูรูปกราฟมันไม่เข้าใจไงไม่เข้าใจว่ามันตรงไหนของอันไหนโอลิฟออยล์อันไหนที่เราใส่มันหวานอะไรเงี้ยเข้าไปดูกราฟก็ยังไม่เข้าใจอาจารย์ก็เลยอยากให้สุภัสราอธิบายให้ฟังหน่อยอธิบายเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะให้อาจารย์เข้าใจเลยคือเส้นสีเหลืองอะค่ะอาจารย์มันจะเป็น yellow ใช่ค่ะมันจะเป็นของตัวมันม่วงกับเผือกค่ะอาจารย์ The yellow is the percentage of sweet potato and carrot. No, it's not. No. What is this axis? Which one? What is plotted on this axis? That is an axis. Right, this is 3. It's a like a graph, which a graph normally has 2 axes, but this has got 3 axes. And I want to know what's plotted along here. ก็คือตัวกราฟเนี่ยมันเป็นกราฟอะไรใช้ยังไงแสดงอะไรคือดูไม่เข้าใจยังไงมันพล็อตยังไง3มันเป็น3แกนถูกไหมใช่ค่ะอาจารย์มันเป็น3แกนทีนี้มันดูยังไงบ้างคือ I think it's the percentage of Sachi. What is it? Sacha inchi. I think it's the percentage of that. So this is 0% of that, and this is 100% of that. And then for the olive oil, I guess it's what 0% olive oil and 100% สีเขียว the green is olive oil หรอแล้วทำไม olive oil มาเขียนตรงนี้ No. The axes. I'm not talking about the lines yet. The axis is this one, the olive oil. This one. Yeah. So that's 0% olive oil and 100% olive oil. On the right is 0% olive oil, and on the left is 100% olive oil.
you need to mark this on the graph. It's not clear. มันดูเข้าใจยากอะลูกเดี๋ยวก่อนนะครูสงสัยอี 0% นี่คือ 0% ของอะไรลูกตัวเนี้ยของโอลิฟออยล์ค่ะอาจารย์ก็คือไอโอลิฟออยล์หนูว่าเรียงจาก100ไป0ถูกไหมคือมันไม่ได้ดูเส้นข้างๆนะคะอาจารย์คือว่าอย่างสมมติโอลิฟออยล์อย่างเงี้ยค่ะคือวัดจากมุมโอลิฟออยล์ค่ะตั้งฉากมาที่เส้นเนี้ยค่ะอาจารย์ตั้งฉากมาที่เส้นสีนั่นแหละค่ะใช่ค่ะสีเขียวใช่ค่ะแล้วคือมันต้องเหมือนต้องเอียงไม้บรรทัดวัดอะค่ะอาจารย์มันเป็นมิกเจอร์ดีไซน์ค่ะอาจารย์มันเป็นกราฟของมิกเจอร์ดีไซน์มันคือมันจะดูยากนิดนึงค่ะอาจารย์โอเคพอเข้าใจแล้วทีนั้นเธอเห็นไหมขนาดครูเนี่ยอาจารย์ก็เป็นเคมีครูเป็นคณิตศาสตร์ครูดูไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นหนูต้องการอธิบายหนูต้องใส่เพิ่มการอธิบาย so I told her that even us we cannot understand clear this diagram so she need to explain more put some more detail to explain to understand To me it's quite clear. She hasn't labeled the axes. When you have an axis on a graph, you label what it is along the axis. You say percent olive oil, right, along that axis. And then the scale is 0% to 100%. 0% on the right, 100% is on the left-hand corner. You don't put the quantities in the corners because it's not meaningful. It doesn't tell you what the axes are. คือมันดูยากอะ ใส่รายละเอียดเพิ่มเติม So for example, if I look at point 2, right? Just look at point 2. That is a mixture of 90% residue, right? That's on the left-hand axis. If you follow the green line up to the axis, right? อันนี้ตัวจุดที่2แปลว่าอะไรลูกที่อาจารย์อธิบายถูกต้องไหม Follow the green line. ตัวเลขที่1 2 3อะค่ะอาจารย์มันคือสูตรที่1 2 3 4 5ตามตารางข้างล่างอะค่ะอาจารย์ใช่อันนี้จะเข้าใจอาจารย์เขาก็บอกกันแหละทีนี้จุดที่2ที่อาจารย์เขาบอกว่าตัวจุดที่2เนี่ยมันคือส่วนประกอบไปด้วยโอลิฟออยล์เมื่อกี้นี้อาจารย์ก็พูดอะไรว่า 90% หรืออะไรฟังไม่ทัน แต่เดี๋ยวหนูอธิบายฟังหน่อยว่าจุดที่2เนี่ยประกอบด้วยอะไรเท่าไหร่บ้างถ้าดูจากกราฟนี้ I asked her to explain about the point what does it mean Yeah okay คือจุดที่2คือจะมีกากถั่วดาวอินคา 70% ค่ะอาจารย์ 70% ใช่ค่ะ 70% ค่ะแล้วก็เผือกหอมมันเทศ 20% ค่ะอาจารย์แล้วก็โอลิฟออยล์ 10% ค่ะโอเคครูเข้าใจแล้วอินคาอยู่แกน y โอลิฟออยล์อยู่แกน x แล้วก็มันอยู่แกน z ใช่ไหมเข้าใจแล้วโอเค I got her idea so the Sasha Ichi is on the y axis is the second point is mean she have 70% of Sasha Ichis this one let me insert this one this is y-axis this is Sasha Ichi residue from 0 to 100 the half is 50 is half so the second point this is around 70% this one okay is that how you do it then is 10% of olive oil in this point why now because, wait a minute why did you go horizontally across
for the olive oil. I don't think that's right. I don't think what you said is right. You don't go horizontally straight across, because when you said about the olive oil, you went diagonally down parallel to the side of the triangle. So that's inconsistent. I don't think that's right. Okay, so it's better that you can add more. She can add some detail more about this to make people understand. เนาะก็คือว่าตอนที่หนูเขียนนะลูกหนูก็อธิบายให้ละเอียดให้เข้าใจว่าหนูใส่รายละเอียดไปนิดนึงเพราะอย่างตัวเนี้ยถึงแม้ทางฟู้ดไซด์ครูก็ไม่คิดว่าทางฟู้ดไซด์จะเข้าใจไดอะแกรมนี้ได้ง่ายถ้าไม่ได้ศึกษาไดอะแกรมนี้มาก่อนไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วคนที่อ่านเปเปอร์หนูก็อาจจะไม่ใช่ด้านฟู้ดไซด์อย่างเดียวคนที่เอาไปใช้อาจจะเป็นด้านอื่นๆถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องอธิบายเนาะso I told her that is better because for us we cannot understand this much and we also understand in a different way so she can put some more detail to explain about this diagram so people from other area can understand what she means. Now let me just try and understand the significance of this graph. The points labelled 1, 2, 3, 4, 5 are 5 different mixtures with different compositions that were studied. Correct? Yes, correct. Right? Which one? No. อันนี้ this one ใช่ไหม this one. Yeah. This 1 to 5. Right. So that graph, go back to the graph. The graph doesn't have any use in terms of optimizing the product. It's just a graph that states the condition, composition. That's all. It doesn't tell me anything about which is the best. ดูได้ไหมอันเนี้ยกราฟเนี้ยรู้ได้ยังไงว่าอันไหนดีที่สุดอ่ะ คือกราฟเนี้ยค่ะเหมือนหาสูตรที่เหมาะสมอะค่ะอาจารย์แล้วก็คือเพื่อไปหาอันที่ดีที่สุดต่อค่ะอาจารย์แล้วดูได้ยังไงว่าไหนเหมาะสมอ่ะดูจากกราฟยังไงหมายถึงเลือกจุดใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ใช่เรื่องจุดเนี่ยก็คือเรื่องจุดเนี่ยเข้าใจเรื่องจุดมาจากตัวนี้เอาไปสร้างเป็นจุดถูกไหมทีนี้จากกราฟตัวเนี้ยเมื่อสร้างเป็นจุดเสร็จแล้วรู้ได้ไงตัวไหนมันโอเคหรือทั้ง5ตัวคือส่วนใหญ่อะค่ะก็คือว่าจุดที่เหมาะสมที่สุดก็คือจะเป็นจุดตรงกลางอะค่ะอาจารย์ก็คือหมายเลข3เนี่ยเหรอใช่ค่ะแต่คือเราจะต้องเอาไปเหมือนถ้าหนูพัฒนาสูตรเนี้ยค่ะหนูก็ต้องเอาไปทดสอบชิมต่อเพื่อหาว่าทั้ง5สูตรเนี้ยอันไหนมันดีที่สุดอะค่ะอาจารย์คือตัวกราฟเนี้ยค่ะสร้างตารางอันข้างล่างเนี้ยเมื่อกี้อะค่ะอาจารย์ใช่ก็คือหนูไม่ได้สร้างตารางก่อนสร้างกราฟอะค่ะเอากราฟเนี้ยค่ะมาทำเป็นตารางแล้วก็เอาจากสูตรจากตารางนั้นนะคะเพื่อไปวิเคราะห์ด้านต่างๆต่อว่าอันไหนคือที่เหมาะสมที่สุดอะค่ะอาจารย์ก็คือว่ากราฟเนี้ยกับตารางเนี้ยมันประกอบไปด้วยข้อมูลเดียวกันใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆในการทำเขียนเปเปอร์เขาจะแสดงกราฟก็แสดงกราฟจะแสดงตารางก็แสดงตารางอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับการบอกข้อมูลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นหนูน่าจะอาจจะต้องเลือกเพราะหรือไม่ก็จะต้องบอกว่ากราฟเนี่ยมันได้ผลประโยชน์อะไรมากกว่าตารางนั้นเพราะว่าให้ข้อมูลเดียวกัน so she said that this graph and this table give the same information exactly exactly and there's a general rule that says you don't give information twice yeah เนาะเพราะฉะนั้นก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่เช่นนั้นหนูต้องชี้ให้ได้ว่ากราฟเนี่ยมันบอกอะไรดีขึ้นมานะ what it tells me is that she's selected a very narrow range of conditions. They're all in that shaded area.
and all the rest of the conditions are all blank. There's no points there. So she's been very selective in choosing her compositions. She hasn't studied a broad range of composition. ส่วนประกอบที่หนูเอามาใส่เนี้ยตัวเลขพวกเนี้ยว่าทำไมถึงจะต้องเป็นชุดเนี้ยอาจารย์บอกว่าเหมือนกับ which may be okay because it's mainly the residue with a little bit of the other things added. So that's fine. Okay. Accept that. What's confusing to me is the fact that in the title she said that she's used the mixture design somehow, and she really hasn't. And the mixture design is just another way of showing what compositions she's chosen. But it doesn't tell me anything about choosing the optimum composition for the best product. So I think it's misleading to put the mixture design in the title. It's not a significant tool that's been used. It just illustrates, the region of the samples, of the compositions that have been chosen. So I think that's confusing and in fact misleading. ตัว mixture design ที่เราใช้ก็คือตัวการเลือกตัวนี้ใช่ไหมว่าเราจะใช้อะไรเท่าไหร่ยังไงใช่ไหมแต่เหมือนอาจารย์เขาไม่เห็นด้วยว่ามันเป็นเนี่ยตะกี้ฟังเข้าใจไหมว่าอาจารย์ว่าอะไรบ้าง In fact, the thing that's important is that you have used no, you have to go up table 4 maybe. Table 4. Yeah, 4. Yeah. Yeah, 4 or 3. Yeah, the 4. Okay. The method that she's used to optimize the product is these estimates of the properties made by testers. That's the important thing. I don't get what that the mixture design. Yeah, I don't get. I got it. ก็คือจริงๆแล้วอาจารย์บอกว่าไอ้ mixture design ที่หนูใช้มันไม่ได้ตัวที่จะใช้ในการหาว่าตัวไหนมันดีที่สุด optimum แต่ตัวที่หนูใช้หาก็คืออย่างที่หนูบอกพอได้ตัวนั้นมาแล้วหนูต้องมาทำการเทสอีกทีใช่ไหมว่าตัวคุณสมบัติด้านต่างๆมันเป็นยังไงไอ้ตัวนี้ต่างหากที่ใช้หาตัว optimum เข้าใจปะเข้าใจค่ะโอเค she got it. Now what's missing from that table is the assessments for the pure residue, which is meant to be bad tasting. Bad tasting. And that's missing from the. Surely, what you want to compare are these assessments for the mixtures with the pure residue. Because you're trying to improve the properties of the pure residue. เข้าใจไหมลูกสุภัสดาอาจารย์พูดว่าอะไรให้เปรียบเทียบกับตัวนั่นที่เราไม่ได้ใส่เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เพราะว่าเรากำลังจะทดสอบว่ามันดีขึ้นมาได้ยังไงอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเปรียบเทียบกับตัวที่มันเป็นตัวตั้งต้นของเราด้วยมีคอนโทรลกรุ๊ปเนาะโอเค So just go to table 3. I didn't get what was in table 3. Table 3. Table 3, yeah. Table 3. Oh, okay. That's the chemical analyses. Okay, all right. Yeah. And I guess what you try to do is correlate the protein. Oh, well, I don't know what you do with that. Do you correlate that with the next table, or yeah, I'm not sure what you do. Yeah, look, you need to think through what you're trying to get out of this. อันนี้พอได้มันมาแล้วมันยังไงอ่ะถ้าได้มอยเจอร์เท่านี้ได้โปรตีนเท่านี้หนูกำลังจะบอกคือหลักๆอะค่ะคือหลังจากที่หนูเอาได้สูตรทั้ง5สูตรจาก Victor Design มาแล้วอะค่ะอาจารย์ก็คือหนูก็จะเอามาวิเคราะห์โปรตีนแล้วก็ให้ผู้บริโภคชิมอะค่ะอาจารย์แล้วสุดท้ายแล้วอะที่บอกว่าหนูจะเลือกสูตรไหนที่จะเอามาใช้จริงๆนะคะก็คือเลือกจากโปรตีนกับคะแนนความชอบอะค่ะก็คือจะเลือกของหนูก็คือมีเกณฑ์ก็คือว่าจะเลือกโปรตีนสูงที่สุดแล้วก็คะแนนความชอบมากที่สุดค่ะอาจารย์Okay. You said that the next step that which one is the optimum treatment. She will shoot from the score of from table 4, the highest score, and then the highest protein percentage of protein from the table 3. Well, I don't know. It may not be the same. I mean, so that's two things. You've got one that's the best tasting and the other that's got the highest protein. So which one are you going to choose? You will shoot by the order คือหนูจะเลือกโดย order หรือเปล่า order 1หรือเปล่าหรือว่าอะไรสำคัญกว่ากันระหว่างโปรตีนกับความชอบหนูความชอบมาก่อนหรือเปล่า if she really like if for example the treatment 5 got very less protein but got a very high score what do you shoot for example Well, in fact, 5's got the best score and 1's got the most protein. หนูเลือกยังไงลูกคือความจริงแล้วหนูอยากจะพัฒนาเป็นอาหารโปรตีนจากพืชด้วยค่ะเพราะฉะนั้นพวกหนูก็ต้องการที่จะให้มันมีโปรตีนสูงแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะคือผู้บริโภคค่ะชอบสูตรที่5ซึ่งสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่มีโปรตีนน้อยที่สุดค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็เลยสรุปสุดท้ายแล้วคือหนูกับอาจารย์นะคะก็เลยเลือกสูตรที่3ค่ะซึ่งเป็นสูตรที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงค่ะอาจารย์แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยก็ยังมีความชอบอยู่ในระดับที่เหมือนค่อนข้างสูงอะค่ะอาจารย์Okay. So she said finally she and her supervisor will shoot the third one, the treatment 3, because her objective is to produce a new plant protein. So she shoot the one that have the highest protein. She have the high protein, but still people like have the good score of the test. Well, yes, I could contest that statement because what's more important? The whole objective was to get something that tasted better. I mean, that's just totally subjective to say, I'm going to choose 3 because it doesn't have the best taste. And yes, it's got higher protein, but one's got the highest protein. So, you don't have an objective criteria
for choosing the optimum between those two factors. You're just Okay. choosing. So it's better if she add the objective criteria to clarify how she will choose which one is the best one. Essential. Right? Yes. Okay. เข้าใจไหมลูกสุภัสราพอเข้าใจไหมก็คือว่าเราเข้าใจครูเข้าใจอยู่แล้วที่หนูอธิบายแต่เพราะว่าที่หนูอธิบายมันไม่ได้อยู่ในที่เราเขียนไว้ตอนแรกว่าเราจะมีวิธีการในการเลือกอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้คนอ่านเข้าใจตอนสุดท้ายว่าไม่ใช่ว่าเราเลือกโดยมั่วๆเนี้ยเราก็ต้องไปเขียนไครทีเรียตอนแรกว่าเราจะเลือกโดยการเราคาดหวังให้โปรตีนสูงในระดับไหนอาจจะมีโปรตีนอื่นๆที่เป็นโปรตีนผักเนื้อสัตว์ว่าเขาสูงในระดับไหนเราอยากให้สูงในระดับที่ไม่ต่ำกว่าเขาอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ใช่ตัวสูงสุดใช่ไหมเราไม่ได้เลือกจากสูงสุดสูงในระดับไม่ต่ำจากเขาเพราะฉะนั้นหนูต้องมีสแตนดาร์ดในการที่จะเลือกโปรตีนก่อนแล้วจากนั้นก็เป็นรสชาติว่ารสชาติไหนที่เรียกว่าไม่แย่เช่นถ้าต่ำกว่า6คะแนนเรียกว่าแย่เราจะไม่เลือกเนี้ยนั้นหนูต้องมีไครทีเรียตัวนั้นบอกนั้นหนูเพิ่มเติมตัวนี้น่าจะดีแต่ว่าไม่ได้เลือกมั่วมีไครทีเรียในการเลือก So let me put this argument to you. Yeah. If you just look at the overall acceptability, the last column. The last column, this one? Yep. And if I compare number 1 with number 3. So number 1 has a lot more protein and it's Sorry. Okay, number 1 has a lot more protein and it's just a little bit more acceptable. 5.6 compared to 6. But number 5 has got a lot less protein but is much more acceptable. So how do you choose? Yeah. I already explained to her about that point. Yeah, she understand now. Yeah, that we not just choose. We have to have the criteria. Yes. Okay. And just one point, the data in table 3, right? You've given all that data, but you don't discuss it in the results. You don't discuss what the trends are. If you're going to give a whole lot of data, you need to discuss what it means. Now, is it just because does those protein numbers, I guess they just go with the residue. Because olive oil doesn't add any protein. Oh, the other things do though, don't they? Yeah. The taro and the yep, okay. All right. Okay. เนาะพอนี้พอได้ไอเดียยังพอได้ไอเดียเนาะshe understand now that she have to put more the criteria. Yeah. Good. Okay. ข้อมูลเยอะแล้วเนาะทำไปถึงจะเสร็จแล้วใช่ไหม I told her she have a lot of information, so it like she almost complete the project, right? Yes. ใช่ไหมจ๊ะหนู ยังเลยค่ะอาจารย์ ยังเหรอ ยังนิดเดียวเองค่ะ not yet. She said it just start. หนูอยู่ปีอะไรนะลูก Which year that you are? ตอนนี้อยู่ปี 2กำลังจะขึ้นปี 3 ค่ะ She is in the second year. It's going to be the third year. Good data. Especially in. Can I just make one very important point though? Yeah. And that is, if she is going to do a whole lot more experiments, please plan the experiments before you start.
plan what your objectives are before you start carrying out the experiments. It will save you a lot of time and it will make interpreting the data much easier. So remember, make clear objectives and set clear hypotheses and base your experiments on testing hypotheses. โอเค understand เนาะเข้าใจไหมจ๊ะสุภัสราเนาะวางแผนดีๆเนาะลูกเนาะว่าจะทำอะไรทำเพื่ออะไรจะได้วางแผนในการทำดีๆเก็บข้อมูลได้ดีๆ so we can go to I think we are in the last one or not Just let yes me please check. yeah I just need 1 minute to check my fire. yeah so pretty yeah อยากให้อาจารย์ไปดูไฟอาจารย์ก่อนนะคะไปดูเตาผิงกันแล้วเดี๋ยวอาจารย์บอกขอแป๊บนึงขอแค่นาทีเดียวยังไม่ต้องไปนะใครคือคนต่อไปไหนโชว์หน้าสิสุวิชดาไหนเดี๋ยวเตรียมตัวนะสุวิชดาแนะนำตัวภาษาอังกฤษเนาะไหนพูดภาษาไทยให้ครูฟังก่อนทำอะไรเรื่องนี้อาจารย์คะหนูรบกวนใส่ไตเติ้ลให้หนูหน่อยได้ไหมคะได้จ้ะพิมพ์เข้ามาในช่องแชทหรือยังเดี๋ยวอาจารย์รอนก็ถามอีกว่าอุ๊ยทำไมอยู่ชื่อโผล่มาครูก็บอกว่าครูมีเมจิกทุกทีแล้วก็เป็นการสั่งสกัดสารนะคะที่พวกมีจากพริกไทยดำอะค่ะแล้วก็เอามา modify ปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะค่ะเพื่อในเพิ่มฤทธิ์ในการยับยั้งเอนไซม์อะซิติลโคลินเอสเลสอะค่ะที่เป็นเอนไซม์เกี่ยวกับอัลไซเมอร์อะค่ะมันเป็นตัวมาจากสื่อประสาทค่ะโอเคสกัดสารจากอะไรนะพริกไทยดำตัวพริกไทยดำมายับยั้งอัลไซเมอร์ค่ะโอเคใช้วิธีการอะไรสกัดใช้วิธีการหมักคือเขาเรียกอะไรใช้วิธีการโซลิดมีคนบอกหมดใครบอกหมดค่อนข้างเอาไม่เป็นไรเอาสุวิชัยอาจารย์มาแล้วเดี๋ยวแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษกันเชิญสุวิชาดาใจเปี้ยstudy in field organic chemistry okay and she asked me to put the title here and I didn't have any magic she just asked me to put Okay, so let me check the title. Synthesis of piperamide analogues. Yeah, okay, that's good. So the thing you're studying is the piperamide analogues. What aspect you're going to synthesize them? And a bit of information as to why you're doing it. That's good. Good. Yeah. So background. Yeah, I read through that. Now, number 3 is not clear. It is not clear to me at all. The click reaction has bearing triazole group to enhance memory. Do you mean triazole groups added to piperine is a good drug for enhancing memory?
Is that what you meant? And Suvicheta. why do you mention click reaction there? Is this already known, or is it something you're going to do? It's confusing. Firstly, click reaction. Why is that there? I think what you're trying to say is that adding a triazole group to piperine is known to produce a drug that enhances memory in Alzheimer's patients. Is that what you meant? สุวิชดาอันนี้คือยังไงไม่ได้ยินเสียงเลยลูกโปรเฟสเซอร์เขาพูดว่าไงนะคะอาจารย์ คือเขาถามว่าตัวเนี้ย e-kick reaction เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นตัวที่รู้อยู่แล้วหนูกำลังทำขึ้นมาใหม่ยังไงไม่เข้าใจรู้อยู่แล้วค่ะมันเป็นreaction ที่มันคนเขาใช้กันเขาเรียกว่า This is already known นะคะ name ของมันนะคะ This is already known this reaction แล้วทำไมต่อ Yeah, but well, how does it relate to the rest of the sentence? แล้วมันมีความสำคัญยังไงนะ e-kick reaction เนี่ยไปทำอะไรนะเพื่อไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะค่ะให้เป็นไตรอะโซกรุ๊ปให้มีไตรอะโซกรุ๊ปอะค่ะเพื่อเพิ่มการยับยั้งค่ะShe used this reaction to make the triazole group, right? To make the triazole group in the black pepper. Right. So that statement is totally confusing. แล้วงงอาจารย์เขาบอกตรงนี้ I think what you mean is there are 2 points. Number 1, it is already known that if you add a triazole group, it produces a drug that enhances memory. That is a known fact. Secondly, in your work, you're going to use click reactions to make these triazole products. You've got to make it clear what is known and what you are going to do or what you have done in your work.ประมาณนี้เข้าใจไหมแต่ไม่ใช่ประโยคแบบนี้นะ so I told her just got the idea not exactly this sentence okay Cool. So the last one, okay, that's something that you did, not something that's already known. In other words, you're going to use, or your aim was to use click reactions to make new amide analogues. It's just confusing. One point at a time. To use click reaction to what? Well, the aim is to use click reactions
to produce amide analogues of piperine. Yep. Okay. ค่ะอาจารย์เข้าใจค่ะ เข้าใจใช่ไหมคะ She said she got it. Yep. Okay. Good. Good. All right. Why is it important? Yes, Alzheimer's is a terrible disease. Okay, and so why is it important? Yeah, well, Alzheimer's is a terrible disease. If it's successful, it may provide useful drugs for treating it. That's the importance. I mean, you're just confusing things. You're mixing things up. The statement, provide useful information. Yeah, they're just not clear statements. I sort of get what you mean, but you're going to have to improve the so challenges for the development of how on earth is that last point why it's important? It just doesn't make sense. And the important thing is, if you're successful in producing a drug, that would be a great benefit to Alzheimer's patients. That's the importance. You're just confusing, aims and important thing อาจารย์บอกว่าตัวที่มันสำคัญสุดก็คือว่าถ้าตัวนี้มันสำเร็จในการทำมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยอัลไซเมอร์แต่ตรงนี้มันเวลาเขียนเราอ่านแล้วงง I mean, that second point is mixing up what is already known with the importance of what your work is going to do. It's you're going to have to clarify the statements. Try and make one point per dot. One idea per dot. ประโยคที่2เหมือนว่าเอาตัวที่รู้อยู่แล้วมารวมกับสิ่งที่เรากำลังจะทำแต่ตัวนี้จะให้หาว่าไปงานนี้มีความสำคัญอย่างไรนั้นอาจจะต้องพยายามแกะออกมาให้เป็น1หัวข้อจะได้อ่านเข้าใจมากยิ่งขึ้นเวลาไปเขียนจะได้ไม่ไปรวมกันแบบนี้What is already known? Okay, that has moderate activity. What is already known? Okay, so I guess certain stated structure modifications are known to enhance bioactivities of piperine. You've kind of mixed up the aim with what's already known.
เนาะไอ้ตัวเนี้ยหนูเหมือนว่าจุดประสงค์ของการที่จะทำอย่างหนูจะทำเพื่อจะสร้างตัวที่ไปปรับปรุงมาตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้มันคือไม่ใช่สิ่งที่รู้อยู่แล้วตัวนี้คือเรากำลังจะสร้างถูกไหมเป็นจุดประสงค์ของการทำถูกไหมมันก็มารวมกันไปหน่อยนะคะโอเค Okay. So the last one, you just need to add what biological activities you mean. อันนี้ต้องเพิ่มไอ้ไบโอเนี่ยตัวนี้คืออะไรมีอะไรบ้างด้านไหนโอเค Okay. Scientific question. That's a statement. It's not an aim. Your aim is to produce certain products that can be tested as drugs for treating Alzheimer's. จุดประสงค์ก็คือทำการสร้างยามาจากไอ้ตัวนี้เพื่อที่จะช่วยผู้ป่วยอัลไซเมอร์ถูกไหมSo, that's important to discuss structure-activity relationships because it helps you predict which compounds to prepare and test. ไอ้ตัวนี้มันเอาไปช่วยในการหาคอมเปาใช่ไหมหรือไงอันนี้ไม่รู้ SAR ก็คือเอาไปดูความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างกับผลของ bioactivity อะค่ะเพื่อจะได้รู้ว่าอันไหนดีที่สุดถูกไหมใช่ค่ะแล้วก็ดูว่ามันสัมพันธ์กับทฤษฎีหรือเปล่าเนี่ยค่ะSo she will use this one to find which is the best compound compare with the theory or the standard one ใช่ไหม Yeah. So that's not a scientific question. มันไม่ใช่คำถามของการทดลองนี้ That is how you're going to predict. อันนี้เป็นวิธีการว่าเราจะพิจิตรเราจะเปรียบเทียบด้วยวิธีการนี้นะนี่เป็นtry. So it's part of your strategy, your approach to answering. เป็นน่าจะเป็นข้อ5มากกว่า So in the next section 5, your first step would be to use existing structure-activity relationships to decide which compounds to prepare. And in number 5, your number 5, doesn't outline what you're going to do. ในข้อ5ไม่ได้บอกไว้ว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไร Okay, right. I think I'm starting to get. You've got to sort out your ideas and state them clearly. Is what you're going to do prepare certain derivatives that have certain structures, test those compounds for their effectiveness, and from that develop structure activity relationships. So initially I thought you're going to use existing structure activity relationships to decide what compounds to make and test. But then when I look at number 5, it sounds like it's the other way around. You're going to prepare certain compounds with certain structures
test them, and hence develop structure-activity relationships. Decide what you're doing and make it clear. ก็คืออาจารย์อ่านแล้วมันยังไม่เคลียร์ว่าตกลงแล้วจะทำอะไรขั้นที่หนึ่งทำอะไรสองสามทำอะไรกันแน่ Okay, major results. So you extracted that and you synthesized the amides, good. And they give high activities. Okay. So let's have a look at the result, the figures. Okay, there are the compounds. Boy, if you prepared all those, that's very impressive. Okay, next. Now, yes. Now, in your results, just go back to the result and let's just read what you've said. Result. Next one. Next one. Next result. Yeah, I want to. The last one. They give high product activities to inhibit that. Now let's look at the results and see if that is true. Well, if you look at the second column, percent inhibition of antioxidants, in fact, your compounds did nothing. They didn't have activity. So that statement is misleading. If you look at the inhibition of the other thing in the first column, 2 of your compounds gave moderate inhibition. So your statement in your results is very misleading. In fact, of all your compounds, 2 of them gave moderate inhibition, and all the rest were negative. Well, okay, that's not saying your research is bad. We all get negative results. We've got to do the research to get the result. Yeah. But you've got to be honest when you state your result. You had some success for 2 compounds. คือเข้าใจไหมจ๊ะสุวิชดาก็คือผลมันออกมาเนาะผลอย่างเงี้ยหนูเข้าใจผลหนูเองเนาะใช่ไหมผลแปลว่าอะไรอย่างตัวเนี้ยแปลว่ามันไม่ดีใช่ป่ะใช่ค่ะแปลว่าไม่ดีแต่ตัวนี้ตัวไหนเป็นคอมเพลหนูบ้างเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นคอมเพลหนูด้วยเหรอไอ้พวกนี้ป่ะคอมเพลใช่ค่ะเป็นคอมเพลแสดงว่าคอมเพลหนูก็คือมีตัวที่ดีตัวเดียวถูกไหมไม่ใช่2ตัวใช่ค่ะjust one in her compound is have this percent right ทีนี้อาจารย์เขาก็บอกว่าอย่างตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นการวิจัยที่ไม่ดีหรอกถึงแม้ว่าเราจะได้ค่านี้มาน้อยถูกไหมจ๊ะเพียงแต่หนูก็ต้องมีการอธิบายเหตุผลถูกไหมจ๊ะโอเค And it wasn't clear what these bottom 2 compounds are. อันนี้อะไรจ๊ะอาจารย์ถาม You don't mention them at all in the whole paper. กาลันทามายอ่ะคืออะไรสแตนดาร์ดค่ะอ๋ออันนี้เป็นthis is the standard medicine that they use. Okay, so you've got to say that. Yeah. In the paper. Part of your methodology was you compared your products with the products that are used and are very effective.
นะต้องใส่อันนี้ก็ใส่ไปครูคิดว่าหนูใส่แล้วแหละตอนที่หนูจะเขียนเปเปอร์จริงต้องใส่อยู่แล้วโอเค So the message, the overall message here is you've got to make very clear, simple points. It's got to be clear, you know, is this my result? Is this someone else's result? Is this what I predicted? Whereas it's sort of kind of got mixed up. โอเคเพราะว่าหนูยังขาดอีกหลายจุดตอนที่เขียนเนาะอย่างเนี้ยรายละเอียดพวกเนี้ยมันก็ต้องอยู่ในแบ็กกราวด์ในอะไรทุกอย่างเนาะว่าเราทำอะไรเทียบกับอะไรวิธีการเนี้ยถ้าหนูใส่รายละเอียดที่เป็นดอทพอยต์ได้เยอะตอนที่หนูมาเขียนมันจะง่ายนะคะอย่างตรงนี้เรายังขาดอยู่โอเค Let me add that I don't want to be negative about the research. It seems to me there's nothing wrong with the research. It's just the way that you're presenting it, and that's what this workshop is about, to try and improve your paper. Yeah, no worry. นะอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ยเขาขอย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่ได้บอกว่าผลของหนูมันไม่ดีนะไม่ใช่งานวิจัยไม่ดีแต่เขาก็ชี้เห็นเพราะว่าเพื่อจะพัฒนาการเขียนเท่านั้นนั้นอย่าเข้าใจเขาผิด No worry, she understand. Okay, so we finished all of the student work. We finished all of the student work, so we can go to the conclusion. Do we have time? Yeah, I think we still have time a little bit because your conclusion is very short. Maybe we just show them a little bit that conclude. So let me change something. Do we still have people there? Yeah, they still all. ไหนหนูเปิดกล้องหน่อยลูกอาจารย์เริ่มไม่มั่นใจแล้วหนูอยู่กัน They're hiding. อาจารย์ถามว่ายังอยู่กันหรือเปล่าก้าวไหนเปิดหน้าให้อาจารย์เห็นว่าหนูยังอยู่ค่ะ so we are here right so still awake everybody still awake ยังตื่นอยู่ใช่ไหมthey still awake no worry Professor Ron เป็นไงเดี๋ยวก่อนจะเข้าอาจารย์ก่อนอาจารย์จะสรุปเป็นยังไงบ้างที่อาจารย์ so let me talk with the student in Thai a little bit ก่อนที่อาจารย์จะเข้าไปที่สรุปเป็นยังไงบ้างอาจารย์คอมเมนต์งานของแต่ละคนมันช่วยอะไรเราได้ไหมมันพอจะช่วยดีได้ไหมให้เราเข้าใจงานเรามากขึ้นไหมคะเห็นจุดไหนที่ควรเพิ่มควรลดเป็นไงบ้างถามหน่อยเอาถามใครดีถามสุวิชดาก่อนแล้วกันเพราะสุวิชดาเป็นคนสุดท้ายเมื่อกี้นี้เป็นไงบ้างสุวิชวาคิดว่ายังไงจ๊ะดีไหมให้ประโยชน์กับเราบ้างไหมเนี่ยให้ประโยชน์มากใช่ไหมคะสุภัสราล่ะคะว่ายังไงบ้างได้อะไรไปเพิ่มเติมไหมหนูคิดว่าอาจารย์ช่วยชี้จุดที่แบบว่าหนูดูพลาดไปอะค่ะใช่ so very good so I just asked two students now that they said I asked about your comment about their work. They said very good because you can point out something that she missed or she skipped or she didn't look around about that point. Very good. ค่ะน้องสุดารัตน์นะจ๊ะเป็นไงบ้างหนูค่ะบางครั้งเราไม่ได้มองพอยต์คือเหมือนอาจารย์เขาเห็นพอยต์ที่แตกต่างจากเราอะค่ะso she said you see in different aspect different view so you give something that she cannot find ใครนี่นัตนัยลูกนัตนัยจะลำบากนิดนึงทางคณิตศาสตร์นัตนัยครับก็คืออย่างของผมก็ปกติแล้วมันจะมี MSA ที่มันแบ่งคลาสอยู่แล้วครับก็เลยก็เลยทำให้มองข้ามว่าเวลาเราเขียนชื่อเรื่องครับมันจะช่วยให้คนที่เขากำลังค้นหางานนะครับได้เจอกับงานนะครับก็เลยมองข้ามตรงจุดนี้ไปครับก็เลยทำให้ปกตินะ